Hiji ni Wero TV. Na mudhikiria na mutegeri wa Wero, karibu bango chunge siasa na Matinda mabia ya mbiriti dene siasa cha Meru. You know, I thought ndadwana siati mwaka yoyo 2024 at least tokara makidogo tuambire kwa mantu ya national a bit, lakini siasa cha Meru na chui kurema kodira bururu nonto every time chokara kai kunia onto boya robokejera na ntiko ya juma gavana Kawira Mwangaza na nje wende bachumire na kwithira bakiaria na kuwa ati boki nyaka nini bate kuhusikana na siasa chia na ikuokea mututigi sniper baru ati kinyaro tere rongirwa kisiasa kinyaro bati kwithira rwechunko nonto bone ndini buru kiti mantu kinyankuruki na kwithira mantu yake wata mwanki kinyankuruki ekukia sniper na arethirito akiweta rwangirwa DCI kuraniro utumirwa kisiasa aweta CS Mithika Linturi na kithure kindiki akiwa babo bele nibo bethirito bai mwangagie bonene sana kana we mwangagie bonene na kwithirwa nibo botumira rwangirwa DCI kwithirwa rwe muchunkuona na kwithirwa rukiwa tantu bara bakwirekana ati nibo borwete sniper akiwa ati ba amutana na mutono ina urani askari na urawari mwerekeria wa ukinyaniria kire obichiewe na uati we Kinyata mwandika urawetwa supu wa Kinyata andikwa kana atethirwa ari mutingwe wa thirikari kana njewe na yani o matuzugeto tukiaririo tukubwana arua but mbere yau Narua gavana Kawira Mwangaza na ukarinteriria chia kibiriche na ethirwa kibwithia allegations kana ethirwa kiwate Minister Warimi Mithika Linturi nethirito aitumira mpempe chia munda yake ni chia kwendia iri certified seeds kuroki au ati kuri na malori yayo rintere chia kithoka ya kubokorwa michere na ikaronkonie nengi michere ya kiwate ni michere ya thirikari wikiro kiri nkonia kenda yendwa. What are these allegations? Ijiri ni allegations bine allegations cia kweria otamo erekera yo arwaria kana ni mantu ya makama ya batu kwithwa yechunkono ndi DCI nonto governor Kawira na mwene ni betete DCI na EACC kwithwa bechunkona mantu ya ni mantu ya kudivert attention kana ni mantu kama ya batu kwithwa yechunkono. Karibu kire mubango echunke siasa tukwa na Arua mutegeri wa Wero TV na mutegeri wa Wero FM. Karibu araniera batu kirukira 40188 tuli live kire Facebook fan page yetu ni Wero TV. Karibu utuko bwana Arua, tuli na bwana Mutuma Kalembe former MCA wa Rirora. Karibu sana bwana Kalembe, it's been a minute tuteri ya mubango ene. Asante Dula. Karibu sana. Ibwa sana. Na ibwa kire Meru tumbe kwa rani. Sure. Tuli na Kiki Bensuda. Karibu sana Kiki. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year to you all, Meru. Na ito weretu kuthira turia. Sure. Karibu sana bwana Jacob Matile. Uteri yake nyamu bango. Mwaka yo nteya. Oteya mwaka yo. Anyway, Kiki kipindi kebili. Karibu. Asante. Martin. Na inkwira Meru. Happy New Year. Na tuendelee kurombera Meru. Bwana Mutuma ito arena oya kiumeki through and due to public demand. Karibu sana. Asante. Thank you very much. Ukethia thikeria. Kewera kakiulua na ruare.
So karibu sana na tuambire na Kalembe kure clip yo antumirana inkomiene somewhere else na governor na mwene barua ati CS Mithika na bati kwithirwa aichunkunwa nikenda tumenya ni bibi kuendelea katuone clip mbere alafu tuendelee. Okay, ukwatwa ikiro yo Kalembe ngwitikia umeona nontu ntumirite ni mantu mabia aringe yambirie Meru. Ibaga ndula ibaga sana kiri muthikiria na mbere ugatwitikiria nontu rimwe ni gwatakwa muno ukero ritanga antu barutere rumwe wachoka ukero anga tweja so katuona yo mbere alafu tweje. Namshukuru Mungu kwa sababu investigation imefika mwisho. Lakini kuanzia saa hii kuna investigation nyingine nataka ifanywe na kitengo cha EACC, DCI na rais ajue. Pale Kithoka kwa CS kuna mitemba 7 imebeba michere. Na mitembe umugwanja ikamatete michere ya thirikari. Thaiji tokwaria kama guita tokuniene to thirikari bagia kaira tukuniene. Mwako ogweto ruse. Kuna mitemba zaidi ya 7 rais wetu. Iko Kithoka saa hii wachunguzi wachukue Subaru wakimbie pale. Hiyo michere inabadilishwa kutoka kwa magunia ya serikali ikiwekwa kwa magunia waende kuuza. Tunataka haki. Michere nkene kumshenza na lokuniene. EACC endeni Kithoka. Watu wanabadilisha magunia ya mishera ya maskini wanaweka kwa magunia na yule mama amepewa hiyo kazi ya kuuza. Bwana Kalembe, what do you make of that? Indhu Dinama dula itukarite tukia raia na mbere ngukwira ngakura utingi mwite sheria na narua itukwenda ndura twa protected igugwe. What about na uroga tu protect the same governor na etherwa ariete antu bara bakaringa thimu na bara bakoria biuria ja bakoria bagiataka antu bara bakwaria na ruo kambitekeria tutumire Proverbs 26 verse 4-5 chogeria kana wabo wakyo kenda gikiumo gitekeje kuri kibara gikiuga kiuria kya ume narua no theba kuwa kaende kabati narua no theba kuwa endon mundoro koria kiuria kya watu amuchogeria wa no protect untu bu. Of course, I will not to Kalembe, you know, antu aba tuthikirite kinyabo be na maoni yo, but I would really want to a bit civil tukaria meario ya kurumana. Yes. Uberete ure na ndinta na I want to make it clear ati ningo chuete antuba rotererwa kavana kawira mwangaza actually bambira iba kanuru kwa ya TV nevero na ndibe igwa bwaga ni nkwenda na ndukura file otherwise ibwaga dula mbwenya antu bara bagwe ba musupporta ba kwigoro ari ru tiru ari ro mutongeria urambumba kuga tiru ari ro incitement na asote mutongeria wonde othuri ndene Meru utina followers bao not when you come out creantu no kambirio ba insight ukibera undejira ruire na Kithoka uma ruire ukeja Kithoka na mbijirite ruire aja uju kwa sunflower au nio nyomba ya Mithika ithero eri in fact utimitemba ndirona buru na nkwenda gukwira ntacha kama na nkwenda kwira Meru mbere mitemba ire ake rekana ni wakuga 7 plus irungi kwa Mithika guitorwa nyomwera mitemba ire ake kinyara wakani haraka inganjira odio nya ombero gwetera so tukiarire mando mitemba 7 plus mbere mandomba kuga ndura yu stress mame na stress irambirire kumegoro kumura mutono na gwatirwe no ntu nukona ku justify soup na theko no ntu no princess suspect aka thaura mutono ngina
akawa mutorongi thimu ake aringirwa we last atate kumenya information na arona kwira antu aba area abera investigation ni thiri we last atiturone itengo ya DCI bali ku investigation itithira na no yiro kaire manda case eta almost nya stage ya kwinya 10 na gintu ile igetigwa kou okolea ira mama mbiri na arua nego insight na kithure kindi kina menya bubwaga sana if governor kawira ati ingwa speed weneo agakia mwanki Meru na gukarugwa ingara nkiuga bubwaga no ntugintu kembere gwa atina thiri no ntu kuga mitemba na into ibo chenchanwa akora mpije governor kagura mwangaza na urendete kamera ndina mathai turingiona tumerene na kila mahali na postete ura interview biguitwa so tethori ichi orongo na tukwenda kura Meru kawire governor imuntu wije kende bwega muno no ndo batu twegitene bando na ari na allegations nyingi muno na kireito na kiuga karo imwe kurwanga o kireito anga eta kura iranga mwana o ithanga asasi anga no tukipuirio muntu ujo ate nthoni cia rume na tinga ira kanyoka wa mathige otu atumba kuga na that is why akiaragie goro araugire we te ordinary woman akajukwa ari ordinary woman na leo kuona mtu akiuga akajukwa ordinary woman na ariria na areta kwa area nto ordinary na aria na we te ordinary marundu jare na joja chaitani na intobire binge na bio ojuretie de na mandura ya mandu ya kwa chapter 4 gawere bishop otobo chapter 4 of constitution na conscience yakwa ere mpere na marundu ya chaitani te gogwe inyo kuringana na katiba otomba kurunga mandura with allegation no egi obichie nene ngana uria in due respect otomba kurunga mawaria concerning mutongeria o munende ne Kenya na ankorie ndula kwina mbeche cia locust na intobia locust biu bionthe bimete department iriko ya agriculture mbeche icio ndorona Kenya ni kundine na binambi negero ndo CS ataiachio amuretaira no rene oruarua amwetete na baringwa mbicha retete intobi binge mono ndene ya county na makaton na kila kitu areteri kenda atetherua ndina ma kirente tire cionde kundivert gikuge sniper te onge au marete akaba mutanongina kenda ndo baraka kumenya nara gikuke umire na choke umare na ntato inge no ntoka wera urambomba kuwa akarija ngurwe kagera antaka bunga bange bagentaka wati watheri that's the person that we have kigitine gya governor na kara kumenyero kambuge kaire na CS kindike na menya ujo antu ba Meru kana na ba Meru no bakwe na atenda kumenya na no tukanywa orirwe ni senator ureko uria mama uria amurire kanywa kathira yate auga mouth kanimbani the world na kuwa the kanywa kanimbani the world na naro na yethirie Rwanda. You see, that's the problem dula. Kiki kire katiba ya Kenya chapter 4 actually yonde arira cia right cia mukenya so kawira kinyawe ena right ya gwithwa kithikirwa ingwe ya DCI niyo baba tugwithwa bakirita ningwe ya EACC so I think baba tio chungulo ntobubu kamenya kande gethi obwa umanga batirwa uma ibwa gandula ntobwa kiuria kiu kana comment ukwenda put across mpere kankethie Meru bwega akariba tigania West constituency na arambumite na Meru at lunch na inguritwe muno ntobwa kuthikanira ruari ntiko mea topic ya ruari kithira ni manto ja sniper tukwariria kana kithira i manto general lakini kambe yire wawe yira wa mbere ngavana kawira mantu ya nayo ni diversionary tactics kana kwenda kwebela mantu jarajario na ibwe ya mno nontu bo twitaru ari kenda twikare straight kana kenda twira Meru tutitikiria nthu iu inthu cia kwaragania nthu kenda bulwa imwetire yura bwitite nambi bwitite nayo twina case ya iguchunguzwa na ndi very sorry kantumira mbirambi ciakwa ringi kiri family ya sniper akariba Igembe Central kwa MP Honorable Dan Kile na akariba Kabuitu na Meru yonthe
twina kwithikirira kunene nontu bwa kwithira ikarika irikarikite Meru ritakarika ringi mwana ambloga kwithira ayukitwe akaringirwa thimu akayukua ageta na akaurawa kiunyama bura tukuona mbica ciawe ci mitandaone everywhere ndi mwekuru waumana kana maternity ndula ndina ururu bunene muno nontu inderete ana ndina ana bathatu kumarira baumire arabari 2 young adults na umwene tite kwa an adult kinyawe in few weeks. Pressure ira muchiari ya kulukaira kuma especially muchiari wa mwekuru ntiwa akuruti batikulukaira mantu ya maumo lakini kambuwe batwe experience ira twitharatwe ni okenda kana keya ni thaira yumi muno ko muchiari mwekuru ati imagine urera kana kakinya ara sniper akinyete na achoka ti murimo jwa cancer jwa muria ti blood pressure ti diabetes ti kachemania na lori muringa kayukua ni antu eta ateswa arira maithori jarakirira jonthe jarathira arelenkana kan kwenda kuimagine muntu ukoya kuona antu kaba ukuthiria utebu otebera kenda barekera moyo joku mwana urararira arateswa na finally baramura barabamuraire tutekua no amuraire bareta bamutakithakene kuringana na bura report yiwita mantu jaraja sniper kambere ya Meru imantu jaina murungu wengwa na ndiriwa yaina murungu wengwa nontu bwa nteto iratu wikua barabamuraire betre bamutakithakene kutakithakene bitira murea barayukia tena bareta barela mutonga rui rwa murea rwari okamata rumwikia Indian Ocean nara bendete nyumo cia rui ing'ang'i na biu bingi biramurega ararikirwo kaiene ariku bura twikakua kwa ukango kwira murungu ura watomire mwana ura aria kuriwa imbitikithakene na aria kuriwa inyumo cia rui amwige kakaigene ara murungu ura nowe akareta haki yao ya sniper na antu baitie bename bakuame bamame haki ya sniper itakuja na kandi clear na clear team we toenio go push justice for sniper kire Meru mwire murungure guru na kuona ndega kimbo imbensunda ntena interest cia kisiasa kimantu yacha sniper ni ururuba muchiario mwekuru ndina buo no ruruba mantu jata karika Meru ye turingi kotweka mtu akura wanontu bwa kisiasa pushie oni mpushete individually my driving force niko correct mantu ja Meru ndula kote karo tweke kwe muntu ngiaga akua jabo sniper akwire nontu na kwaria giutate na atongeria barabomba kwithira barembi baritine barabara uraire sniper na barabomba kuya kuthwania na in future. What we are doing here, we are laying a foundation kenda muntu aya kuthwania kurana ona kurana tika kwendere ngwira ici na nontu mbuerenge life is sacred mwene uturo bwa muntu imurungu na murungu tutamuona kana bura muona bwi toka turiana tukona mantu ya kuendelea tukamya murungu areo so murungu ura nontu areo kuti muntu abati kurita moyo jwa muntu uraga muntu kenda uotura uti muntu atura nthi more than 100 years wetete muno wegi bonus ni miaka 105 kwa undula kanka uatire mantu jatu ina jo ana agenda ira twini oturi a Meru twinthe na baraba supporta ngania na baraba timu supporta thai tuti siasene tuwatene twi Meru yonthe kureria mwana orambi kioto na nibuonto ndula tukua atiri baraba spearheadete justice for sniper ibuonto tukua kuthika mwiri jura kwe antu bakurira muno kimba kira kana mwiri jura jwa sniper kwe na antu yote kwa toro bakuria batu sukumete thikeni ati itotesa mwiri sincerely speaking na tewatesa muntu utebwa wikua muntu atorirwe asendara bwithirwo mantu jara bwithirwe imwere gikababo tuwete nkoro ni aitire moyo ijo etere na ayo ita muntu ra thai to kamata
tugeta kuromba na go sensitize antu nende awi kuororobo kama toa na twimo kama tangari kinyate chiara kana rira aura warira bamubwithairie mantu jira jonde bamubwithairie iri aika kuororo na kamborie Mumeru iri muntura etatia aika kuororo twamukamata tukakamatanga tutia akwe kuthika and I thank God no tukinya family ni kwenda kioto kiu kia sniper na ibaitikiretie bakaua kinyabo batithika mwiri yumbere justice itireta atia na justice zira tukwenda ituonete anto ibawati lakini ngakwira without fear or contradiction anto baraba wati ndula ikuro mwene kuro tutamwona ito mumenya na nwe tukwenda na sniper atithiko mwanka ene mwene kana ene kuro bata watwa ene kuro ibariko financiers ndula kankwera kendo mboria kiuria financiers ntaweta muntu mbwana wa uranite lakini ene kuro ne financiers baraba ya ni rembercha na barire kenda sniper urawa ene kuro ni beneficiaries aurairwa kenda o benefit anto bawi boto kwenda betatia baikirwa mpine na njende uni oturi Meru so ikiao kinene kuona kuri anto baina drama chiona ara bakigeragia kundivert attention mbere ya Meru ruari DCI kana vitengo bibi biko chunguza manto ja teana tuko deal nabo tianto bandrama uwa baka attracted ni sarakazi ira tuina chio ni high level professionals bakomenya nguyo kwa mbere bakomenya imbina mbiba wati ko wati dhania mwanka bakamenya no ausikete manto ne jariko ja kira kingi nkera Meru tureke gutritwa kiri drama ikwa mbere touga atiri ndeto ja yuko aritwe na irikeberecia ndeto yuko aritwe na rakeberecia Mumeru aina bata na ndeto cheru ari naru na uke ndeto chia kumenya justice na kenda gutia atuike mutuma aweta uwa kiongozi fulani ateko bwithia boya ejirwa mantele aria noe ejirwa kenda to seal loophole zira ni Meru bakarea ko chetherwa game uto kona chiechethwa to focus na tuge ne justice yes na pato weta atia to kwenda so iraka wera ukare acho na arare ni theatrics in drama pure drama yako divert attention yanto kenda turekana manto yaratwe twina jo sorry kenda turekana manto jara twina jo na jara tuthiatite tuokelende koelera kuro ira iko rumambi maia Meru turekaneni na ndeto yu whatever happened kiri muchoro yo ku whatever happened kiri uchore bubware wakuna gavana uchore bakuria nyumba emwe uchore buriku we were political friends na twi political friends uni ndi muntu na bwakwa ndeshima chiakwa na kwina yarambitikitie as a person I have my principles that governs my life uni ntioke mbari rongo ntioke rambekera ngwe kanisa ntemuskabu oni lakini I'm born again nanderi kuma Sunday school mwankanga kura unkinyete my mother is a Protestant na naromba akinyatha ya ati 75 years eta karara kecha kuromba so naturitanite njira cia Murungu na njira itinambi itina kukiamia so oni I'm not a pastor but I respect God na inteyete muno manto ya Murungu na ntomeria okay rambari orongo kanisene kana ndombera anto botho kumbuga Filisti bonde ibakue kana nditoro ria borongo mbua nieri ethatu ikithira bakethira bari okua no mheshimiwa kira no ina Biblia gichunje kiwa rombera muntu onge bothoku Jesu ejire kendro no kianto bandiriku ejire kuria baraba urite in fact te baraba ari ba muru yo awe te sasawa so mukristo moya no moyoru aura kia ngondu ira chete tata chiorete same to politics
mo siasa okay ntonere kura Meru ibambire imbeta etere na no mbeta eterete mo siasa engana na antu bara batamu supportere kendronga ongela kithati kira kiawe ti sawa ogeto kauria atiri akalembere no ntwarakia bwarakia can't we sit and reason together atwe mokonivati atwe kambi atwe ka supporter wokwa katoga twende kura mutumario uthuku bwa Bensunda nkamuriria bura nkamuringa kiongo kenda ati korone keringi seriously atia twana atia kamwekuru kanini atia ina umukuru mwana ati kuumba wichi urira kinya slippers anto mwana ora we a smart politician uritangiri 20 kiondo ngania kai ina Bensunda na mwisho mweri yo kinyoke jirambi that iwi reasoning ya mwana siasa ntira huwa no auraite sniper lakini it was political na tukabamenya Dula we need to correct this once and for all ko drama yuka wera ina chona aure na uchunguzi bwawe takiwa ibuthiri na weta akirumana imbikeru akiwa Subaru uyuchi aikaraja wenende ako komandi na araba babati weta atia ko investigate kanko ere burai na buo kawera na komenya akejirwa na nkaua kamerene na komenya very soon manto yato ina yo Meru Ndula na Meru mwira ruare imanto nkurukia jara yari na obando enga bana no monere ari achume bilera ndene yaje to inkorokia yariko ejara na uko yeborembi borio endi bakomea bakeyirwa rewi muntu akti yakaina anduke ndantukwira keyirwa to twirwa kwethira kwe agika kwa chibitari na ara alelwa kethira akiri nebui ethira bwithetie mantu ya maingi muno ya kuona ni yakate buimbi akiri itukomenya indrama na tutetikiria wire abuthitanga na bwa muri ambeche nyingi sana watu ndawatiri 1 minute mheshimiwa 1 minute bwana Mantile governor Arua actually no tware kwera muba kuthitanga riu twita ke bwana Mantile wanchokeria bwo wanchokiri kinyabo lakini Mantile governor wire governor kawera tukwenchuma wire babwe bubwe na mantu ya justice for sniper which kinyawa ara wire akambiria rallies Ciaca I think is ambirire na Arua cia kuchwira justice family yawe awire babwe ne siasa bwe na cio ni mwire yo sniper bo tumira kenda bo cio ka siasa why can't we just sniper adikwe and then you can continue na mantu yenu ya kuwa justice for sniper wa Martin batwe utemuntu akamatre sniper aende na uoroero kaiterwe na nuko miwa wa mwitire donite kumenya baraba thitangi minyanto be kotine ibathitangirwe isupo mwitire kote kumnyabu koti aendirwo koti no ntobo ita sniper mutono ina governor athitangi korwa sniper kuthithango tikusukiwa na thitangi ne ambare ataitirwa so batu bibi utumatuwa tutithika sniper ne tikiogara wantu barabange bakwite kende ithwe funso kira antu babange bakuthonya no orwe muntu utheri sniper ke ka shukumerwe ora ng'ombe nda chozo loda rumo ngeri agangera to waka ka tukuringa siasa lakini ukethio antu bakajire gutheta tuti siasa ndio wewe tere kutumira kinyake ethro kawira ati kuusika mutono ina akiusika na ni bodyguard wewe ti mutono ina otheri security we ke mutono ina wina arorithetie mburi tutiringe tuma lakini ono mukarasia no wethero na ngabana mathaya maingi gira antu bange bonthe ngabana mama renja so bira mutono ina wako bwithie na bira ngabana ko bwithi bethero bakemenya biyo tumatu watiri utumba korwa muntu kana uyithirwa timu eku no yorwanite na otwira ritu kathika na already kiure kiu ntukwenjuma watiri woni kinyako ya kwithira mutano cia na ushukiwa how nitontu woni ngwikirwa kiri mantu ya sometimes kinyante tharo ndi nyumbe je bukua ni kwetirwa roro nto awikirwa ri sopo akiringira sniper amwire no witu ngavana so bunu ntu boko anandika statement
iwo watumanite tokati wowe iyo DCI nabo bari au chujori bagurania antu ba weba antu ba ngari yiro ne mwiyire either no yare ya mutonina na sobu none kenda ditangu lazima kurosa indi boreo ko utombo ngurita o kodai Martin woni nkaringro thimo kero ngweto Martin kipindi na gege agu ketore dwari na obwo muntu yo ndingira ni muntu okamereku kwamba kura manto na yo so weno buri gudonyo na murimo yo kuwari aida muntu we ngware thiago tu nda mutumire agetho gakuwa bwo agwa to werite subwari ngethimo ethero akite thathe but now subwa wita sniper na sniper aririe na muchoro we mwankare bantu ba moyere so no say ndi bure open amwera antu barango eterete ngona teba so itadimo tukaria umaruba atona kana bari na mdure subwe bukuwa netre sniper kuringana na governor ne ati supu ne shabiki yake o ya burantu bangi be mashabiki ba supu ate shabiki ya governor muritiongo governor arura ata muritirango ndona mtandao ne kwena mengere yake appointment letter supu andiki county government ya Meru barandiki fake ora wetere wekira supu mbodi mawa no I don't know Reto angayu PS around kodo mo eto angayu wa mugonda ndebo no mwegere body mawa ba mwekare wo wakili ro gwambira supu no wakili o governor ro mwambare nyambara awara senate mutuma yeah nyetaka ndatuito kwaria nendo ne rakithireti te akarewa ini imagine governor muzima akiwa atu bage bamurea no tuzubura mno so Martin batu bira tukuwa branto ba Meru nenda ko bwire yaya ta bwego ndunu twithika sniper diginyare bakathitangwa iri batwirwa chera kinyamba ro ya meage 5 batu tureka sniper 5 years tiba twirare to amuthika iboroere na ngoe mwiri ni thirire bibi tiere thaini ginya to amwikira rine oketho akire yo inthi so bakethwa bena wasiwazi na tui muthika ndukwe ora wa morwere njandi akulukirwa atena makosa kana weta nchera ndukire ru tukabanga mathiko so bitisa bachumbura family sniper tena thina na mantu yau batu twaberere muntu uyu orewa ni imbiti arewa ni kithaka na ito tawa na ruro more ataurire atariro igini ngangi batu ito twetekeria ni mantu ya murungu tudiatre ake sniper na ibyo tuguthiata so mantu ya kuwa tukathika sniper obwe bere ni barite na yabanocia na siasa nio sniper akwire mwana siasa no na askari onyesi agwete ni beta bakaringa rishaji na nyabwe na kya bakaringa inyara thia mujinga abaka ujinge toa na atu ando tukuringa rishaji cheke siasa sniper akwire siasa so mwana siasa kenda turigeria mutuma atige gona bu oni kiki na kalembe katukamna mwanka kieke ekoneka andu barabo on the bloggers barabandika governor unfortunately aruatire okay isiasa akwire mantu ya siasa as you say bombika yo mano yo ya murire lakini nabo kabo utumirere advantage yenu either yo muthokia yo mwaka mutolo governor na babwe at the same time boye chioka ke siasa boye chogira cha marito yenu Martin wimbo metembe yeah na nyawe no komia mantu yembe embe okiakolo okiakorwa muntu bona abaita bakaithinya muci family yonthe gaithirwo muci na kilage ate muntu ibyo bitore tutema yani so kwanza ko tebo turethia ya genda bo murimo jora yo muntura so kawera mutono inae ko ujera man no tikango ujera ibuko karembe saindi abwaguwa ibuko karana oriento eta obine sio orisi bonga muntu worowa otowa muci taitho kwanza arago kuchereri anto batari tangwira babwiri kwitho batinda eta wondi 5 general one anto batumire chuti angako ina kaunda so Martin batu tikatukuringa siasa amwiro sniper I think muntu ena bwa ke boye mwire no wirera wengo so mantu ibongo baireterete tuguma senete batu to wita nanto banjire witangwene cio tukirianga gyumige more
sniper otoka nona atia boya so ba tu tukathia teraki sniper na tutikukira buru na ke ningaramere hwerwe tukawa mutonyo kworo ene ginya no rwene no ntwarara kwaku na no raro kareti tutikira kuwa bu so bwana Mutuma, you know, governor akiaria ntuku ya Juma awetere CS Kindiki aweta CS Mithika Linturi aua Mithika Linturi aito mama PS Meru ndi baba kweya ibaba kweya kumuira mantu yarabati kwithura ikiwa engwa laba modea bamwira umira werone weye uari wewe reko tumira proxies na ruare tukuthuke mantu nkuruki aweta CS na uate CS nuo kwendia mpempe ne ndi muchere ne tete kwendia chukari so au karayani yakaambiria ndwana CS Mithika Linturi. Now it's getting personal buka lembe akuwa it is getting personal na CS Kindiki nonto arere Kindiki ndoko yo chunkuna numana uichunkuna wewe ngono nto bichi yine ku akiariria residence governor. Ambara bro, thank you bwana Martin. Na ngwete geru area Meru beterete manto amuno. Manto ba monkiura mamara umira yoro na murega na chambe kichiawe. Na onike mutandao kwekorua murega na rauriria auria what has my family eaten has eaten for you. Onia umbeke de ante come onto bachari batambira dagura you have eaten sniper. Na ingo chogeria rengi ni tionture anto baraba CID na DCI nonto bataire okwa nonto bataire oku iki kiurinya ga kuria ni tonto bataire korongi ni tonto bataire baikiranta me kwawe na bathirunka number 2 tewenka imbondigante ne Meru kinya MPs na nyaba Linturi bo CS by na bodyguards by na PS by na wafanyikazi nungi muruti okiongo yarahirwa aishukiwa nungi araigwa wati na nonto wana kona nwe commando wa kinya DCI no baira bwethie kuringana command chawe kinya ruta kiberecha tikagwa subaru ne turaroroete ikona ne watha DCI bo bakabwethia no baira na bageta ni tonto ataberere bete kwa Linturi kana bete kwa Rindikiri kana bete kwa mtungira ushuko so baraba tathira ngweyo na detectives itiatho imuntu ni umwana thimu tumira kana computer uminya ikaito to the next step na ya ku direct no aita detectives ichongwa chiwa no na inde nereko na ina iko anjanja so detectives chieku anjanja chieta chiethira wakawira mwangaza residents tekinya obichine tekinya nao beritherune tekinya anja kwawe na muragu wa kurutwa king'ambe muria atirutike ng'ambe na rie king'ambe for your information no ndwariwa letere king'ambe bonduta king'ambe utotije muria kauri so no utotije muria kauri lakini aurirwe arenda are kwa king'ombe kinya we na rie king'ombe na enda ng'ombe no ana ba we ba uchangirwa kama tinondu na record ya kure wambita etera nduanga katamania baro tu ekoti nyo katamania baro ekoti tu wacha maneno wambita ndre no tubara bangi bondo tu raita murega arauire akarutwa king'ombe kangwendo muratire king'ombe utuwa muruta kithia akawira moera antu amuika antu aya amuika king'ombe ndari king'ombe teno ibiashara yake karira si biashara yake arauwa atire nyeto tu ng'ombe na tutangaza arauwa atire wewe ngire ndio ni kiongozi akatinda kwira antu ng'ombe tu kama ng'ombe kama wane aka na rutingwe bura murega aramanisha murega karauwa atire hundererwe bebelie kire siasa arawe bebelie kire siasa so aita wichi the king'ombe kama tumwira rege king'ombe eta biashara ene of course kama mwirite king'ombe tumwirite mukinyo yothi atwa my friend mukinyo yothi atwa yo itangava na residents batu tutea we akwekirwa ntame ile tu ndugu ya shop ile tu tai chikithia iko ntame temi katwe thire ntame chikiri barabarane kumanara mwanka na kwingi kuonthe ile tu twastoka toria kathi anionya merite nyungu nyelo merite nyungu rega kwira Martin no te muntu akira no te muntu akira obwa
wakili utu mtu ate wakili owe na tu ndio kona mtu akimrege go yako aria utote na wakili nyoka ndawe ka batano waika wakili faro ruangiri kweta mtu tichoronge wakili itu 2000 we na wakili oku na ambathire yamba ile omurea achindana na achindwa so what there is to teacher wakili na Meru reka nkwire itiangangwa na etita njira ingi kinyabo ko wa mwere yo turonara kinyabo ko wa fertilizer ni kwa yanwa kinyabo ko muchere yo kurewa turenda kumenya justice for sniper utebinge to kumenya no te muntu ka umari aitanda nengi awe moya ina ngats cia weta kibiri cia nira ntu bakirira awe na mongat cia kuruta speech at Meru County orira ko for your information kan kuria rai mwekuru ari watere uthuthuria bukuthira na ria kwa bukuthira na kabu kwambiriria ate kwaya na full information at our resort utume oturana bakerio kumera na utotura ndura watrembi urongia watrembi so akiawetha na ku uthuthuria bukuthira na twere no na orere sniper atura my brother ate kusika okusika imatini my sister ate kusika okusika ingania na yangwere kwa mtu boke mbawe to muna kana kakare wano ntobwa muna kwa sister okawira hapo ndio story iko na mwana una wete na akaria na clip ile aririe ni ombitanesi ya umere nyuma senate wala ini no ko tamambia onde dia ta clips chess sniper teni koruta uweko wanda kwa matini don't be a good pretender no ko meabo na no digerete clips chonde chess sniper no me sniper ndo na rakena ndo bara rairia lakini abraba kuendana muchiwe wende anto barireru na ba cheke tudena dena abo no ndo bonde no boba kari no boba kwendo kuo lakini what there is they should know that moyo yo mono muntu iyo munene kitho cha kwaria na mugwe yo tuko chokaro yumirite ndakuruma kanwa beni sunda chokeria kanwa no gwada no nta kuringa mangaba mwangaza aipo batu to munyele bruto le chungia chiacha na ite abu theke awaki abaite kitu chokairie na tutiko tuena wasiwasi lakini ende kudona lot of bitterness na marua wengi ya kwantu baita weru antu baita kuna antu baita bura na antu bawe no bara genteto one anko ndo kwira o buwa kuwa kendeke angairwe kawira tu akaira kendeke bwa kabwithia governor in junior was yes CS Lentore governing around 500 million na parestato itu mtu ana madeti ya bigera na parestato itu talwa na kiako na gato chindire tekangavana itangavana atatu chire my friend kato ere to late no ndo toiche ndo kwitha toiche graito yake yudie factor tina chindire toya uchinde ndi kurani uchindare ni uchinda bura wataira kana waichuchero oka teradire kidogo kachinda kwa kauchinda umabo anteto ni ati governor kawira na chindire tekia governor we governor na chindire deka na chindire achinda governor kameru Meru murigara kura yo mechumbura ke murigara kura ya kura ana bantu for one yangwire BBRS na ipa siasa si ni kweli i politics lakini akawira utiara usikana na mantu ya siasa mantu ya ikukia sniper ateke ruta speech ikiwa ta sniper kage ruta speech weke ara ke maendeleo ikiara ke mbasari ikiara ke mantu yangi na ino to wengo na atuonerie kwebwa komenya na riwa family wete au no ka atwira uma ande toire na achumete na bako me mantu na atwira ati ndise bakuthiria tu atwira ndise bathiria ndise bongo baka ruta report ba report we date ikuthira wara wire kuthira kweginya thagenda ndise bawa Facebook bawa report yone ndembi ile ate tia ba mupingire kuno mupinga no ndo wara wire bakuthiria na baumira bawa nende turembi ture ate pamone tutathiria mama ndekuratire yora baba uwa mama amechanganyikiwa na inkudwa ni nyawa oyora brother wara ro abithiru akiri ono githai na ndu kinyawe na ndire mutumanya no ndutejereri nge no nduto tubeu kawe nyawe na ichomie aigo chibitari nyawe aikangwa mbere aliwe kithe otombo wa na akiri we the sasa no to for one igavana kwariri ya purega kiara kanto murume atubati kwaria kiriro ate murega kiara uro moyo lelebowe ikawira kawira katombo kina mugoro wari nyakeni ne loi ida wo mwari yo we muka mugoro gwa atirari lakini wo mugoro gwa ngaragia kawira bo na ko moyo leliria you have a problem na anything kawira ke I have a problem and a lot of problem with that mama na nika ngogwira atire mama ukure kana kware
yoru na thebi watane tutekorora kana mwanga justice sniper yonekane na atura muchere yokuthotwa na ture na atere onto kwa weko ikiro mitame anto atura manto muchere na ture kwa weko ikiro mitame kinyawe no yo report ya wetia kinyawe no yo report ya wetia na kiwe kuthira inare ina migutheria awure erere DCI ninkerwe report itwere report ya kila bonere kiri residence ya governor itwere report ore Martin according to yesterday ni DCI barana statement kana igawira meaning yakethia uthuthuria bukuthira ri nuraya na report igawira ni DCI barawire butira thira DCI bo barara conference na press conference no nurara press conference nurawere mantu akuthiria igavana kawira na nurawira clean igavana kawira igawira batu kwa clean kana DCI na te ume witi kuthirikerio wengwa no itangazo ukuluka well no tu wena ku ati kusika kire ku of course bo ndo akwa clean yeah manto ya kawira ya kwende kundeibat manto ya iko mitheka kuma sniper araura ntaibo nya mitheka aretini yeah mitheka kuma turanjeria manto ya sniper kusina ukira kusishwa na cia Meru na kirire arwa Meru na tongoria bange weka ritere Kenya ngui ara Meru ya mwenda amitethia so kawira tukwire Juma ndonera eta mitheka maita ya maingi muno na otemwamba winaki inya kodini otuonge araia niwito meta wiya ndeberu akiwanga mitheka arethia angaro wama titire cionthe kawira akweta mitheka kakumia mitheka aria otukubaru ariru twakwira raisi usikie bia kwenda iruto anjerio mukabana ara kana mitheka akano cia Meru lakini batu si kioto ke sniper tutukuria nonto mitheka na mitheka atearia kinya thai ethera ku empembe kubokoro kwawe andu ba DCI bete no boye but bikawira kwenda minya mengera yuwa muthali yuwa mwiti na roye watacia kinya ndara so bikawira kwenda nonto either na kusika kuone arenda mitheka na kinde kya baeta kende kinya watwa era antu bage okona orambe jaira marina mitheka nao na mitheka ataria batu na bakalembe na babenisunda na bamutuma itutu na twaritia maingi kuakia sniper so nontu na kwenda kuona sympathy na ara ki muneno mitheka kenda mitheka ero ginyore kakwe Meru ibibi utuma ona aketa mitheka na woni mitheka mbolele tia maingi manto yake rirwa na focusere ministry yawe na arabu kurita kuwi na kinyari arari oro atira eta manto yo kawira amurumire ayo so kawira gona mitheka ataete oro bibi utuma amuruma ringi rwari na kawira naminya mitheka kinya we ikiongozi onto we mitheka iwaziri are olelwa Kenya yonthe na kinya kisiasa mitheka no kumire siasa ne mbere ya kawira kusumitheka rambere ochagoro mujumbe itu 7 kawira ria chagoro 2030 mitheka 207 202 ira omire mubunge Gembe South so kawira na buri kwa mitheka heshima akareka kuingilia mitheka aka focus ke batu tubuao na batu anjiriri kuthiro ngamwire sniper ndirone tawete kawira gavana kawira wira atiri ati manto yayo ndi mithika wina yo lakini aitumaira antu bangi ando wale PS waku are ke manto yayo ndhe PS ure kwa Meru urona akiaria manto ya sniper twina PS bathatu kwe urona akiaria kawira arirwo na kindike na mithika kenda ruto amutethia utibinge ochoa na Meru bakarethia kwanga ngui kawira so ekuona mithika atamuchokeria ya Juma awadware kamuka weringe ntobi kwa mitheke kithoka njirene ara kinya ndo babonda bele baba tuthigirindire bate machoka baka toringira thimo to haka lembe ba twira ke kwi pembe mushere uko bokoro kwa mitheka bia mando ya moni opus kawera kwata na kakosa kanini ndirona bunge ndirona kabarabara karari ruo therika kathiru aka mashuka athiru kenda ta kurwa John Paul kawira getho ko mpembi yara no ngo witho ario atetera ndizi ayita kwata mithika so kawira bia kwenda ikwangaratania mantu ya sniper na kakwata mulenju kakuya watata akamenyenda eta kideki na eta mithika kinyenda watwa obwantu bakona inye mithika nao na kenda kenyerenge kana seneti nya bara bamwiberwa kya arira
bona obu mitheko korono ndi urongo Martin. Okay. So mantu ya mitheka na kawira mitheka wao iwe ya kawira akwari okaria twaburuira na to Martin ri yo megeto geto geto to na manda pana ya mainge muno Meru yi Yambi. aya kia sniper elelia Mubarak ake ngo Egypt na ata ko nyata kwa karere Butereka meyamba ri kotin tayari. no meyamba ri kinda mbere na ndi to kumuinga koko tweka mutonyo kwe mbere mutono ino una buri kwe gore ndi kuma ngwene ndo na thitangirwa Amanda na ndi kithirikare county so badu orwani bathirikare county ya Meru kinyo mwaki inyatona mwaki uwo kwero mutono ino uatenda watu batu kiomya kitu yake plan maandamano kana yuo kare tukabwire keberesho uwo kare You know, mantile mtu arichuri atiri babu bibo kurwera ni kioto kya sniper, right? Kwethirwa eyambari kotini tayari antu bele bakuthitangwe barero bete bakathimwa akiri, of course iwini mutaratara ya koti DCI baruo chunguni no bwete na mbere butirathira. Why don't you give time rwangiro rwa thirikari na rwangiro koti ruthirani amanto ya and then nabu bukeyira batu mati ninyaka wira ke gagwendo to wati nere DCI barakishe batu bito yete kubwitha maandamano no uchunguzi bu DCI bakwa butathira babo harakishe na batu ri report shauma so turitho dos kuma DCI ito kwenda kenda nya batu to uruka nkoro na families na ipe uruka iba harakisho kuthiri uchunguzi bo ba mwe kuthitanga ka tuminyibele bo bakuthitanga ruto tuthwani mutu kwethia iwonere Kashagwa enara ari na Kimani Chungwa de bara mathikone ya the senator Nyahururu Kimani Chungwa wera Meru bara wera batethika sniper mwankare yake ikonaga era DCI ni harakishe deputy president Kachagwa kinya we the same wa Meru bara batethika sniper mwankare akikonaga na Meru batu wondo bachoka nyuma so batu bito kwenda indisia ya harakishe batu ere no nao antu bange batawatwa bonde bawatwa bathitangwe na kinya baba kwira bakwandika statement bakaandika statement uithone itorongania na watu rweta kwandika statement utie muntu special Kenya andire mutuma Kenya tuwethaka twanene Martin uga kwethira subu na ko watu aheta kwandika statement kinya baba bange baeti iba watu toro beke ambu bakiandika statement so bandika statement never mia kaba kwethire tu favor kaba wati neshima turenda ba watu beto Kiambu uti muntu omunene Kenya abandu ariere romande tuko 36 kwa bodishi so ginya bara bange baeti kana bara toka wera kwanza aburi gwethorwa wati roeta Kiambu mapema kuandika statement kozi thimo ya wa Martin athirie ingraji ri kubweni ona ingraji subu awere onda era sniper ongo weta boya kwaria noe governor subu arokinya sniper wa babo mbire tabakuya ikonia ila kinyanga bana nareo so na aburi weta Kiambu akaandika statement utikoromba na tikwelenkana aburi wethora Kiambu akaandika statement tukona governor Meru na kuandika statement ti ora ba mwete thimo na kotonda aburi ko ya tuno ora ndo ba ketona ba tuno keiwonde nje kwero thimo so ito kuria DCI barakishe yes Karambogana kidogo bere 1 minute bere we ya mutuma mpaka nya kwa mbinyelie muno yes please imantu jau bwana mantelea wa antu baraba bonda bari riere kithoka no bete batwaili batwa ukuje omwaku ikwa na abwithia spindi muno aimbandikira nti umumenya kinyari yetwa akambira hai say hi Tundula CS ni my neighbor sijaona lori hata moja sasa are authai no te lori kinya mware tate na kinya bange ibete Meru inabwethike muntu imurongo ndicho kuria mpeni kanya ende mbro Meru turienda kubwithia mantu tofauti tukua bete bakailie kwa CS tika kwende kwe muithune imanjirani wari wande ndenjirani wao wa CS no te mutemba jure yakinyajo mwaman uti okoje arenga bana ageto tangasa akiwa CS ire kwambere ndula tutienda ku operate Meru na nguto muntu wa kaliba ya governor abati kwithira standard imwe yeguru muno
tieta itia kilingo ne kotweka okole airo burantura kuwa ni platform ya kurita tongeria bangi nguo na nonto inkomia program ye kundula is an international program te Kenya ke kwa lelua kinyanto iba mbandikira kuma London na US baleleti inkomia CS internal security professor Kithure Kindiki na twaleleti tafadhali na inge kintu kirake wito okolea especially thai kwina investigations ikuendelea very sensitive chigusiana na mtu atete otoro bwawe politically na pointers ni go point nyumbera state house ya Meru erembi kurakomba kuithira it is not confirmed lakini ibago suspect komba kuithira kuraikwa manto yetere ate alafu manto ba antubarabari ya nyumbera beye barwa mekilingo ne bambiri otutaikira twino oruru batwi CS Kindiki Kithure inga nyumwere witwa okolea for some time uchunguzi bodithwe ne DCI nonto tutenda disruptions na distractions ito kuona kawera birambirereti ende igo confuse antu ndula na batwi antu bakwelewa na antu bawendi bubueya menyari ndenda kura ndula tika kwende vision kana maono jaranda are ayo ya Meru jathirire na kwache kura tesa sawa I'm alive to my mind inkomenya buranda ndete Ameru bakara nantienda Ameru bakinyango mukinyangire juriko jonko ona ndula nkiri ingo echieto tutiete turi antu baina ngo echieto tukeya kenda tuthomethia Ameru ndwaria itwarakia muno ni civic education twithara tukita atia tukibwitheria Ameru ende ni muntu aume twina uchunguzi tukirira no tukana ikakuite na nakuwetwa na familia we ni kuwetwa nete barwa miaro mwaina ngita ahetu chethaira I mean games onge nwena kuga mitembe ko lugha ya language teko bwa kinyante ntemenyani ambi ahetu maira language yeu mitemba nete gachowe na i president yakwira nguto toterita ngwe Meru tombesete manto on nguto tote kwenda kawira ambiririo twira ndeto chianto ngania aita ngania abwethia kwanza inkoria atiri CS Lentori ntamu supportini ndo Jubilee no aunda lakini ndiroria atiri imbi kawira umuria na CS Lentori tutai kuaretie na akirire manto yaya sniper ni angapole omba kwithira aretire ate arawire na netite na ikonsanite na ngwichi awe ira kuritira akenya mwekuru no nto amulumatire okiumbari Lentori kakwenda story sniper yura no nto nalumatite Lentori mara Kindiki Kithure mara DCI ende ibwa kuruma day in day out na ibaruma no nto bwari na agererie wikia bribe nara manto tukumenya na iya kumenyo ibangi no tote kumenya kenda family we ikliwa kutuika family we tikuwetu manto ne yariko veto ira lokana twachipinga na kwatuika kutreta era ni ungranji ai ni ona kinyandi CIA kiki wo makuwa atire to cooperate na nguto yet lukuwa kawira na kunekanira becha yet ibukuwa kawira na kusika kirimande eji kwene muno let's do this utirete randiria na nonto mantu janko aria angwedo watani the bibi on there inkomea koti ereo actually na kwena muntu akarite inkomea kinyo waturi kwena mawakili bakarinde somewhere bakiteka notes ebona kithira kweka antu komba kumira au kako wothe antu wikuambi koko lo wenda bure bwamure ambeche nyingi muno katuthunko maibungo no athunko maibungo wetwa lelio no atenyiri kinyankethira ntina mbeja cio muri asinsialere Ameru supporters bakwa batincangira twamurea mengira yu akwenda damages yu akwenda katuga silence wa ndula wenkorie ri kithira sniper na aitirwe areta araura kithaka kira nara aelerwe nara kirare o murea ino ntoba murungu
ruene rura kithira ne etire arakama to iru rurarelwa Indian Ocean no akiona mwana toka mukiria bukiura na chiongo kauria ai ntomeria kwaria be ya kura yao hiyo ndio ilikuwa lengo lakini no ntu murungu ro tura moyo murungu wa uma na te murungu ora romba wani antu baina sarakasi ni Mungu wa ukweli no mwanka atuthethere twinde no ntubura mbwire life is divine utem muntu abati kurita maisha jao ja mtonge na nende no ntu murungu na aratumire guru twamenya bu no mwanka muntu ora ite sniper DCI batuonie no tote baba wati ikuroi ene kuro ibo tukwenda kwambiria kiumia kiki aro na kankwira ndula na mbere Mumeru ndia rote Jumatatu meindromba na imbutha kia fasting seriously ndena feeling that iroro kumaro mwanka Friday manto yaya kethira yaiku antu bakethira bainyi bageria wita kuwika bakiwanga mitemba anga mibi bakethira batena kanya kareku kwa antu ibatulie pole pole porambo mbakura ngava kawira ne atiri manto ya sniper kuma sniper arakua ataokera even a single day aua pole ki familia kana aua imbiketu bo thuku muno no ntuba mwana no ntu no mwana mwana kwa kwita atia kukua ata atuma rambirambi utebi atuma ndimuria atiri ndi kamerene ikawira bibi utuma atonyera gikuo kia mwana windi baikaraya kaba kumunta muntu tuthike ri bibi utuma atonyera na araua milioni ichi change 86 million na akaua mwekuru sniper na akirwe ngoroba na urirwe prando arela no ndururu akaunti inera na kambere ya Meru ruari kawira turawire atwa kwara kiorongo woni ndi sponsete ari orongo the following day indroami kwira Meru ni orongo na nkebera na facts totetikeria matu ya undula 86 million ira kawira rawire akaunti ere ruori ere njesti equity mwekuru sniper no mwene akaunti ere ko mantele yake jotoma na thimu mbecha kere pembilera mwekuru sniper no aka receive mbi message she is the controller sawa kwena mtandao yungi ito changa kinyana WhatsApp manda muraro amirite mbecha yu etawa manda junde kirago ote muntu ayo kakembecha ireko na to weta marombene na kusensitize antu no bonia mwiri jurajwa sniper bura aitaitirwa pajuona kalembe irangariwe beterori mauta mantele agekira ngariwe betero tugekira ngari chietu beterori na to akomborera barabangi batikumba wikira ngari to abakomborea tukareambi utembe cheche mwekuru sniper chieta atia itogawa kawira ri ina kume yoto utonyana na mbeche che mwekuru sniper na atawa kinya pole bonge ngukonkori na bwa Meru babati wichuria na atirindula ngavana itwa muikerwe kere press statement irarita akiwa atiri kwina muntu oringire sniper aria noe more than 15 times mwanka ndaike muicho na araua kinya deputy governor na mutumirite mbecha kintu kira fungana ya Bensunda ente na mantu ya uthuthuria kana ntina expertise eu a layman like me na Mumeru ronge mami okwa 75 years old ne kurubaraba kariura pura mtomba wichuria kawira ugete ntu yabure ni atiri uweri kawari na thimu we sniper kayaringa wome wete kenda wona ibao ba umuringira kawarura messages yu uthoma umenya no wakira mbecha amwikirite mbecha kana kawe na investigations cia kuparareo na ito kumenya mantu jara kawira na bati kwithira areyirwe kanetwa nontu be we abati wetwa na heshima akaipresent nara aketa kwela ile samantu jariku bonge untu bura very interesting so auri atire wabita kan kwira bonge umburia kiuria kwirete yonthe bonge ntike kulwa kawiro mwaka u atire akauri atire kiri press conference hiyo akaua tuliambiwa macho imepotea tuliambiwa
akuwa na ulimi. Tuliambiwa sijui bahati gani ilikatwa. Itureterwe ripoti yoyongwa. Borama kethia ni uma na itangi ichunje biriku. We mtu wina ume na ikinyo wina a 60 cents. Waichuri atiri na ate mtu wakwaria kare very sure that interview bikwirwa ibiurite ibiareo kare very sure ibiareo na batari tire. You know Martin, tote silence wana koti tureka kuria sensible questions ira kinyamu Meru abati weta atia na ate omba kuria onto yabu owe korerwa atire bati twiringa siasa na baraba kuringa bakawa mtu na ariterwa metho na iterwa ulimi na iterwa na wange na woke ya watu ira atire na woke ya watu ira atire atamenya inyano bwithakia mantu yau i pathologist ora etagwo atia pathologist na atwire atire kethira interview o wibia urite concern yekuna na interview biurite na bibi biurite ri imbi kana ni ati okumenya kwi kwa wari na thimu for example ndi na thimu iki yakuringwa ntikuona no wakuringa ndari o mwiteka it will turn up to be a mystical tebu so inkomenya kare na thimu ire sniper kumara bambiririe mwanka mwisho na ariwa until the last minute emo mwe Ameru bara bate kwelewe chonko ke kuatire imwanka ara sniper akwirire ara adirerie manto yawe my dear madam kwari na thimu iu kana ni ati okumenya kwi muntu muringire 15 times mwanka mwisho jwawe ichunje bina byo wetiare eyokwirwa bitiurite birio akuriuka so tutetritwa na drama ikawera akwendo tutriti nacho na penira to eneo no bumbu ana mantile awire penira to eneo ka ibonto nkwira CS kindiki kithure na inge nyumo ira no ntuke kendelea kuchamukia ntombi bone inya county ko tuwekera kwenambi kwena fracas na batu turienda kwithira twena amani uchunguzi bobo ithu ibaraba uchunguza we trust them so much na point yenge ntikaulwe kuri mana mantu go tuweka anto nabo Ameru bawekirwa mpio ate inkaretwe kambere Ameru ruare please tafadhali mbetikiria ote muntu akombrithi na muntu kwanso kinya kanisene ya banko meiba toire kanisene kuma Sunday school akaria mborwani ibonkwera Ameru ruare ote muntu a right thinking person aumba ko shield muntu akurana apana ote muntu akaretie muntu aumba kwithira kiweta na irwana na kurana na kinya kethira kwi muntu amukaretie ndamo confront ndenjira ciakwa nkamuria mbona ni ate umbo karia muntu arikite nyamuru ko Ameru tukenderwo kuwa kire mea kwera ndonere au mea na arawa ndawere mbunire kanyoto thegi no arashe watethia bangi so ndi batu tore ari araririe thimu sniper kendo minya neto mirimbia nanga wale nio yes boyele kendo minya neringa nanga wale nae wale nio bonge nanga no getha antu baraba kubwithio uchunguzi na antu baku no baete genda bakwire mbibu ethada boya thatu wende biru gwatiri mya muntu kaibwa muntu wa mucioko yukiako barugwa bena muria barere nara kungikwo na twiyite thai indi muntu kwatu kwimbe bwongo eregerwo ko no tukuri no batu tweka ibatu torwa muciyure iwa so ikone ibakumya kwe biegerwo kwa tuko indi baba kaurwe ro ndi benderada ibareke babegere baurwe kana nare bana okay fair enough Kalembe so you know sounds ironical kidogo bukithe taira kioto kia sniper orwero no ntubo kwaria yet ibukwenda wega bana kawira ariirwo kwaria kiri michemanio ke yokolea
and all that mutuma waru ati Governor Kawira atira abati kwaria yet ibura wanarie mantu yekuke sniper. You know, it sounds like ironical a bit. Now, bwaga ndula. Ora woni mpomba kwaria. Yeah. Teu Kawira abatere kwaria. Yes. Kawira en ofisi. Na ofisi eu constitutionally akathoma functions cia governor. Na ura governor abatere gwikari. Hebi tuma ikwa induction. Kana ije government school of Nyomoera aombe kuthoma. Ikendona muntu uju mwankira thaici imunene. Na yu manager. Na yu muntu batere kureta peace. Te break peace. Oni no mparie out of chapter 4 ura nkuona ja ura ngakwa example no nete the other ko tije no reko etete sijue mtoto wa mbwa anga whatever wino president tu amuthitherie but president ate aria uria niki no ndumwakira thai muntu oringire Kawira kura no ta muringire thai bawe no guciarwa na arua bonthe ibawe na abatere kumenya mwankira thai constitution imwira atiri na mbire kureta wiyano nugugwa ten division ku Kawira abatere kwaria uria atireta break of peace then Meru akamenya hunde munene na kumpomba kundino abo bweja uju ndura nkwire na I congratulate kiki akwaria baka muno urikira rato aria na kiki aringi au hunde revenge mission ekeja kumenya injoka akurira rukune egioka yoka noi egioka yoka no na yoka sniper kambuge atire ndula no ndunuje goni I give my views goni methika te muchore okwani yake dito ari kamene kemo kya UD na indante muringa ira dimu antegra ndanda muringa utereo but ko ndo pomwe mbende ta methika kinye githara to ari thirikari ne uria methika atenda inyo pinga kiraitu niki nenda peace na nenda thiri au mantongrume ure au to kinyira manto ne peace au au chonjo but wa muthanga methika wa muthanga o muthanga akinyia nto amwe utemuumba so isipokuwa president amwirire turi inana watu ali marombene lare amura wacha tukae huko tufanye kazi na hiyo tumeona methika atekwaria mantu ja Meru taka atomba kwaria sa politician na ndura tia nkonie Kawira ara akonda kuletera Meru ndoa methika ara akure ingana 190 198 I think so Kawira ari na 209 kura unimwe Kawira na menyera muromo wawe atekeje kumenya methika inywe na followers bawe almost equivalent ndarari chemunya ndarari chekereito ndato ito kwali mumero amenya bobo ega Kawira akeja kumenya chiawe icho nyinge kinyeto muromo ona ari achiawe so aye gweshima you know fact is mheshimiwa Kalembe mane atiri kinyako ya kwithirwa atindire na kura itano mane ati niwe governor Meru na irombetekerenda uatire o in governor Meru so akiaria namenye kura irita muringire cha mithika itiawe namenye kura ire chekereito cha ringire kereito itiawe nyekereito na aritaire no guigwa so akiaria akari urarire kibirichia no guigwa ko ntoto imwe ndura we mutongeria buru with due respect nyoke ko teta class 1 kana teta chukuru ikwenda nteto che kuthoya na nteto ekima na ondura kato yukie kawe na perspective ya governor na bishop buru rarire kibiriche ni bishop baraia buru tukiaragia kinyeto kathoya kako blow the whistle otemburo ya the whistle wekinsaita na ankwere ndura na ankwenda kondikiria nande thera kiki ankwenda kondikiria thaici na Kawira thera iroria bikuingia mono birangarata nyanto ibietere ke Yesu bia muria mwathani tukamea kia mana ke orongo atia mwathani abera etere ibi tumureka bia tumureka nyua ke irobo kamea kia mana kiambi na ke orongo Kawira ara tumureka nyua goro angondo quote auga tweta uwanja endon no waraugire
end on collation mutongeria tebatere kwa rio bishop atebatere kwa rio furthermore atera gwe furthermore gwe point ngwada kora Mumeru utebatere kwa rio furthermore Kristo borio no kimenya wewe present ete Yesu Kristo na Yesu Kristo atauga aetwa nai no mbigwa na aromereria uga end on no tunategete thai no tugakuthithina aria ri kampere ngavana uju no tu orega condesist na kithore kindi kina menya uju no tu iba mwere kanya eta kwita kuruma atongeria bange na akanetwe next time ara kauwa muchema ni jure ho jo korea agatrima muri jo tina ipambere au ndigera ndula I think that is a wrong move. End on te wontro ugere end on wakabira end on araugire end on ante mheshimiwa kana akwenda kuthia na ndime ikengwatire na ya mbina inia no kuigwa araugire end on no ngwa withdraw no ndorende no retete ndoa au end on na vile tukwenda batu injustice mbio for sniper no ndo ora kikeuga justification ya rauga arenda kuga atire kiki mwere jojo na metho jo na rome na jo na biu bingi araugere ijo thikwe we na ngani arekanete abiu sinepa na batere kuthikwa na biu lakini batu turiuga justice na Nigeria emenye urago gitire atia o miurere tutikwa justify na metho no we na better position digera ena ina better position gutuchokire kiuria kiu atwira atire metho rome nambi no kuigwa de arauga oni nte ordinary woman na itweragwa dekana no unande na itweragwa na itutega watega inyaria etite senate aria muthora wajwe keu atajwe kiraga ire ukeja thaizi ikamuthora bakanini aja na igakunyagia antu akiri na antu bana Nigeria ibeja ara nyomba iria koja kuromba au ko umetho ya sniper romero sniper na interview vingi kugira enda ne ubire ende to koira trendura ara ugire end on coalition ngawana na menye next week kada kende ka terigeria ntato cia nyomwera mwere thigira gwe mwere jo sniper ijuju geta ajo kararau akeja kujambio tatone hu no ndoge kuthoni okorea abatere kwali okorea agatethia muntu Is that really necessary? Finally sawa ni belenta dia ni bongera batu turea no ntubwa public opinion. Yes. And we are the shapers. Jamantu jarantu bakuwa na ara mashinani. True. Turea we represent hundreds of thousands. Now to wanje ndere Meru thai. Muntu asapota akawera, muntu ate musapota, muntu endete kiki, muntu athwire kiki, muntu endete brothers bana ate mwendete. Our agenda is one. Agenda ratu inio in unison ni kuona haki yao sniper. Gavana area nonto na thurirwa na kura na kwenda nuo tusetera agenda ingi ya okolea. Hatutakubali. Nonto batu we are determined. Na haki ya sniper ke kuoneka. Sias kindiki inkomeana lelete program we towe mwera atiri. Lakini bo mwera muno tuko etera tuko eraka wera akabanga okolea ringi batu turetwo weta hasi tikamatete mwiri yogeta yukarwa mwariko yukarwa mwau no ntwa ataria bwa sniper even a single day na inyo na twenio ete necessary au atire au aikana kamero akaretie tebu au ikana kamero agwete na ntirekia sniper kai nguku kai mburi kana kai kayau no ntwa atari onto bwawe kuma kwire totienda to human life totete keria ndula na wende batwe kinyatwe to ina uge bwetu kikundi kira ke frontete justice ya sniper we have our say mwere yuto ayo kamata okolea ira kawira ageta aetete kurumanga atongeria bangi tugeta ariko no ntu itukwenda kumenya ne ate wita ate DCI iba ikwe mantu ya
Kidhure na ikwe mantu ya and anybody else who cares to listen. Kiki, you know, iba ikwe mantu ya. Koni ko promote anaki. It is painful. It is painful. Katoka respect human life. Atire. Kidogo tu beresunda. Berenyo traria Matinda. Degoria atire. Mbio ntomwere yo sniper yukonogia antu yotethiki. Mantilere kuraga mtu amuruta moyo iyo kura mtu kuruta moyo na kuthika ibo ikobonene ikoruta mtu moyo kana ikothika kugethe otone kugethe kura gutono bwebu nene na bubu tono buluntu bonene ni tonto yokwenda yuthikwa na haraka na yutano agia ntu imwe number 2 kuke akwendera mwirire yutano ndu yantu ukethio lonko yiko mutonga yuikuanga muitone ko yura wa imbiti yutote warune wa imbiti kuko ndeto kwererwe orara kwa ni tonto thai toyoreria toyoreria ko ni tonto kono janto barabara ine number 3 burambenda kuria na burambenda mama amenya na aibua na tia to mukira no to mukira oya bra wara ure oro kinyawe na kuthetera family we na gwitu na to kuthetera Meru kioto ga Meru uona thetera family na to thetera kioto ga mbi ke Meru yonde ndienda kuatire mama burabati kumea matini ondula na akamea uma burabati kumea kitha yoro kara umire ara akware manto a family we au akinyawe na kwenda kioto akarea kwaria ta manto a family we na mutunaina na awati endene ni tonto ata umera mbere mutunaina ata thaikwa ria ibiro wako thaikwa na ku prove ai gerote iri ara menyera atire au bado atira prove gerote bado muntu ero akathitangwa orende eune afwe kaitira afwe na ite mno ukiagwa atomo romande kwa atomo manyani wa atomo romande umematine unu etire ndire withero ika sell karota ikwa romande demand iro withero te wite kwa kithano thitu na inyoke akona mwankabura awatero mwankai kwa chunguzwa chokai te wanwe okay that guy na itire bru okay tukaririe bu but dirori atire bero conclude mheshimiwa Kalembe Kamburi Mantile atire you know Mantile we murethi bo wimbichi right na Kawira Mwangaza na aroriri kiuria very pertinent ori atire ni tonto sniper moyo are so important kile babwe Mantile arethi boro awa na arembe butanda manabuwa justice ya arethi betu awe tandu muru wa anti boro ndu muru ariori atire why is it so important ndende onto ikukimwe kya sniper yo Kawira ariori kavana Kawira ariori atire nito onto kene tomi muno kire babwe kithroa tikamutumira babu choka kisiasa na ugichokia mandire urikanie kiko MCS ba first second na third iwandamanite giko ya Kariunga kauga ate kumenya bwego urikanie bwega nina sniper atoro imundo Meru oro imukario Meru kinya musiko atiga kana oroete imwe kuru kareta thina ke family laki karo inara nyo ndo mutego myano myando muru baba toro ane ando ba Meru na gotoria nteto siene to miyaga bangana sinya Meru bere ya boro no boro come on echo akwere ni Martin de na baro anga kuthanio thome na withidure askari barabandiki munya askari bandiki munya askari thate omwaka batiere 29 askari bukere ito ya nande leo bari ya mushara bekara cia ng'ombe Kawira ekweya abaritire nao achoka ringe abachokia thai ni ro kwina thine security Meru Kawira nao ithurura askari bau bachogo gwatangare mutindwa askari 29 na ngari ciori munya bare askari ba conservancy baraba itero tureno manyani ibo government anda county government ba tureni munya baraba okeri ni munya arando moru askari 29 munene o Idweri bario noe munene wa askari bau neibo batwero okaria kuma mu Rwanda ro bore askari bamwita bamwe bore tigania egembe kwetau tomia kemoge dirito mandone ya sniper irara withdraw askari bau ndena barwa anga konia awiba choke etukuota be yao theri bari ya rungu so Kawira no tina kio kia Meru batutu kio kate tuibo kwethia ke katomba kuandamana thamburu tweta na kuandamana lakini we Kawira nuntu nwe
murithi no worwete kabuli kamwe lazima kagare ithina muno Kampongere mantile kidogo. Yes, please. Kwe muntu wa Very quickly ketate ukeni. kwenda mati ni barwe muntu huu wa raibare. Mbere kaliunga atira warapo. Twari mustari ombere. Kwariria mantu jau. Na for your information ndula. Kinya mathiko nyongwa kawira atakinya. Konya inya abatare kuthwa kilomita no thira kwa 600 km abatare kuthwa kilomita 600 kilometers kuraja mono akiariria nteto che kuanga justice ya barabora number 2 kario ngaroragwa tureja na no thine mutuma ya umire no ndo nteto ikumira mathiko ne jare no ndo na aregere kuija ni aritire u thina nao na mutuma andu bange bareja baroragwa ndendo kuria tire ndura no ndo tiba iri bathatu bora indene yegembe intuko ereko ndendo kararua ntuko ereko kawira etre mathikone kufarizi family iria oteo kiko ke unique te kama mtu ari ngingari otwere nyona kwenda justice kana karembe na arua mame to murungu ambere kuga no kwenda justice ke murungu ketwa hivi ni kwa tofauti sana imuntu no kuigwa orai no ndo bwa siasa na nkoere ndula inkuwaga nikino ndu itengo ndisi yai na ndu bangi akuganga EACC anga bibyo nga utara kutumura kanywa kare ake batumura yagoro bena mukuru wa babo dairia ere ake bararirie babatere kuthwa bendene information ira baraheja nire no ndu nduro kandikira bwa no ndu weru ni rareo ibara ugire nyaura uraite sniper yes kendo menya wa no ndu bibilia eriuga atire muthanga iyo murito na iga ire rito endekea ikerito ke interview no ntobwa na araugira uraite sniper na ateta kwandikithia awano statement chokera au kaigwa araugira anga wamo anga sijui nini okathikira uigwa bo bwega number 2 kwe pastor tothano eke uthike maune auga ujinga ni musigo usoweza kubebeka Meru eka matete wa na jutonogetie inya tutiko mama lakini ria Meru bakeja kubwega bakarende ba rectify Messi no ndo factor ne mwake ndura akure kiuria niki no ndo factor kwarirwa ni MP barabengerwa kurene kanise Catholic kanise Methodist kanise Pentecost kanise weja aja ujo wanjoka ja MCS bonde wejera akairo katimenya ligi ya wanawake no kawira ake kwariria no kona mundu je kati na ndo otwitithia ndo choma choti cha ndo Kala maybe Governor Kawira Mwangaza, the only problem iromba kuithro enio no ntuba popularity eke so as supporters bake bakuwa ati no ntuba kuithro are so popular that is why antuba baingi kinyabararo ya kinyabara chindana na boki dhura nene baunganite kenda kumuita mauro no ntuba popularity please hold that please cut you with that and then tuchokere bunchokiri kiure because supporters bake na kinyaka wira wengwa na ku Governor Kawira wengwa na ku riatiri itumi kenda ithukirwa ni antu babu ondere ni you know it is okay please area popularity mtu akuete aya itwaringire kura na mtu achinda betekeriani tora nara thai sniper nakuete kana kamwe kuruja uni na inoruru bwako na tuinoruru bwako turi Meru tutikwenda kundivert attentions na popularity tukeja kwa endorsement ya popularity 2026 tukiambira iria bi siasa cia next season fair enough to give me that please mheshimiwa Kiogora arimbira atire Bwana Martin remind mama words of Senator Tobiko that a loose tongue can burn a nation preface it to a loose tongue can burn a family. Okay. Ibu mheshimiwa Kiogora kuwa Duncan Itongarua Bensuda anataka kiti gani 2027? Medhika Soldata Ruail, let the DCI do their work. What is good for the goose is also good for the gada. Kome Anthony Arua, may the killers of Sniper never know peace, and those who are using his death for selfish political pursuits may also face the wrath of the supreme being. Babako Arua, vile unaleta washambulizi ndivyo unajenga mama. Kancho kere oringi babake you know
imberetie sana bonene sana kwithirwa ngita antubaro tererwa governor Kawira Mwangaza, but imberi categorically ni barambitite ati ibakani tukuya kwa Weru TV. Tebonge boba kwethia past that. That is why to in a team ya ruterero mwa ujire, but please inko brombo rengi, please make yourselves available kiri mubango yetu nke siasa. I will appreciate na Meru kinyango aka appreciate. Thank you. Beatrice, you are watching from Meru County. Our county is sickling. Out county is sickling. Golden Heart CS ataenda silent soon kama kiraitu cause wanamalizwa kisiasa. Governor ni Simba mtajua. Pius Kubaya Rualu Martin Salimika na Salimia Kalembe Mantili na the lady overnight. Someone needs mental checkup, otherwise kataumana. Let us reduce the speed and avoid head-on collision. Anthony Kimingi Arua, justice for sniper is not an excuse, but I pray that this won't be politicized by the people who want political mileage through this. Akawa, I wish you would invite people with different opinions. I have tried. Anthony mbele sana. Meri kadhaka wa Meru tulikosea wapi? Sana tulipiga kura vibaya. Sisi kiuria kwa justice, kieroka wa justice for sniper. Wachana na CS wetu. Kaimenya Auselio Arua, how did she even establish the last minute? Could she have been present during the last minute? We need answers. Charles Riongwaka wa justice for sniper. We really need a way out, for a way forward, even if it is demonstrations. Denmark Moksaka wa, no matter who is mentioned, who will be arrested, but God will settle. Justice for sniper. Na we Rastas Turibia kawa, hello viongozi, na shangaa huyu Kawira kwani mitemba 7 utapaku wapi? Maana sioni uwanja wa kupaki hizo lori 7. Hakuna kidhoka. Huyo mama ana uwezo wa kuongoza county. Ni bwe Rastas akawa na we Murithi Kibelaru wa Kimboi, hope au kuji ground 27. Na we Charles Riungo kawa, ukweli justice for sniper. Kainga Rwanda kawa tunachangia mama wetu Kiki, cause we love you. Asante. Hadi oge dhimo idhatu. Hello Wero. Wero ale? Hello Wero. Hello. Hello. Hello Martin. Hello Mukuru. Hello Martin. Hello dadi turari na una, please tonire sauti yetu kwa TV genda to watanira. Hello. Wero ale? Hello Martin. Oi. Samson Mirepika na Ombe Kandaitari. Bwana Samson, karibu, habari yako? Ni jamaa mkuru. Mbele pole na mtu kwa nje sniper. Sure. Na justice Murungu atendie konoka. Ira tongoni gono motodikizete. Asante. Omenya yakare mayonde kinyake Meru kikiona aturuka ndimcheke kulingiga kwaria. Atuire atongolio ule tiba kwaria boe hala kini bakia kundongana to aikwa ntere sionde tuigwa kabate kwa na urangi endiri ngi utandi ngi benda Meru baranirie. Bwana Samson, ndiye atongolio wetu bukaja buduri kandele kandele itu kwendete muntu baba muteria munuko kangenda nawe mama kikito eta boya kutete ya Meru na atongolio mandi Murungu kutete tuelewa dinele tiendele denara ito Meru kule atongolia tuketa end condition Murungu atongeri tukalembe tuketa end condition non tukanda kamili wakaumia na inya so mbele ni Meru wetu Murungu atonekana ibo ya atongolia. Thank you. Thank you Samson. Na yauda uwarengi igweria sana obachwa kabati kwenda kweya. Hello Weru. Weru ale? Hello Weru. Hello. Hello. Mutethia kumaruthi. Yes Mutethia. Onde zugate. Kabati ganya keze sema pema mama mtakitire nguve mali. No kuiba nalera bakalendo ati kumenta to anda tisiwa nguve mali bande repere 20 sezo ni bijama ni ya tome no mama tutombe hiyo tu. No kuiba nawe kisia tie komenta wewe mama mwenta kia komenta hiyo.
Nyawe ngwenu wende kule ndio na tukamana ndio kwera ndio ngempera mama mwenda jire na tukamudura na ndio tukamudura ndio bana batela batu mpoto kana Yes. Okay. Ndio bakarende buruba tu na kangwa pole mno na pai tonda tonda kwa tati ndio na wani tati ni bati kama chini kitu rongo gemani. Okay, thank you Mokoro. Asante. Hello Wero. Hello. Hello. Kichunge muga. Wamu no Mokoro tora na onda ndi. Ko mwete ndani kumekilombo. Dan abare ku. Ya kone ndogi Mokoro. Dan kango tumembere wa mbiri yango tumekiri babu na antobaka wira. Ndoma Mokoro. Ati please bere iba achumirie beye kipindine. Thank you. Endelea. Nkabera na bakeza na nyeni ngo ngacho antukumize. Thank you. Okay, na unimpe ma ndenda kuwa manto no kui. Ndere mankeveria promo. Ngauketheka sana. Ndere bawo to le ntaka monono fuichi bere to le ntaka ngu Meru. Ndere ma ule boko na klike chunge. Oni manto zake do kambere ma ngava na utangaza oni mpumbere kuya ngande tanda kujira nitemba ni okale omugonja areko au kiro kwa siyeti au na utumbo tonya no tubichunge utumbo tonya no tubikwiri ina ndo utumbo toni utegera ko te kuendelea yukari ndene compound ineke kari bonde ne so imantu zo kari dama na kitunga ngukura okay dan re dan no ringire no mbicha na ndime utumbo ringa bisa to kada na ukiri uringi bani andomo mama anko na kuga antu tabatiki mantu jara bakodize bedia mantu za kuangala tanya Meru nuntu wategera mtu takiki ko na interest ya achiro kani takara sapota ngavana lakini interest iri ya mere nuntu bo mantu wambere bo mwezere jara to lakini ga untu ko ndo to nuntu ko ora bari keni endi atebate ora ngavana nuntu bo ora bari keni ere la mbija na yuga tereke ngebo mwisho ni atire nichunge yes oni mbere mainkuga aki for sniper na inko la sniper na aki nuntu sniper ya so yani mundu ndani nengeni wonke ndo ndina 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 je mundu mpelele chuo kio kichukule lakini otro aki ka otro ngate siomba kuona gichunge yake zitonye to bakarende botoni bia okereria karende ngubera gudai nyango na arema mpoka na arema era tempe na pilpinda kodizo tengo ngatirie kinda kamemene akiuga ngate sports na paneru mangavana bonto bongo kereria kikinde sudi nyana arona mpera yetinda Meru no kurumangava na kiu aki poslepa okay ngava na kapo semeno yozo wetizo abo mama mene tirage tunge muntu tari ndikiri na tubange ndikiri meria kuruma au ngo akauga aki poslepa kiu mama ye bana ili yari anto abo mwinga tamadele ikichunge mantu zate ndilo no te ngate sigutuwa oni nduga ndimwana nkinya tiri tunge antoba bondi baike manto za Ciaca ndeguro bae mutongeri ora wondo ruri na kubwa kanya nikenda ona na fatendo ngie guitera antobara ba muringire tukura na ento thank you Dan asante Dan thank you 1 minute please cut wiki DJ please hello Wero hello please waturingira thi munise sauti TV kuna wale mabeme kai nonto bother hello Wero Wero hello hello Wero hello karibu turare na mukuru hello sorry hello Wero Martin yes sir hello ni hata Martin uoni mbui kabisa mukuru
mbere ma keja tongele ubonde kitiko mona Uketheka sana bwana Basa. Chabe wewe kutoka Lembe ana mukuru mantri nawe jeje babonde uketheka Kiambe Martin utungu mba wite kai yantu banya porojo antu batiko nyene ataba kumba ba yako aje bantu bibatumba santi ni hata mtu wa kuwa na ukali kiboka areka kulingana ombicha au kam ni atondere ngali wena ni atamenye na etoga imugwanja ni ata utaraka ngali mugwanja ndi atuma kulinga mbichi nyedo ina evidence ni atamenye imugwanja ni ada ding ni atangabana no mwene security ya Meru na kuona mitembe wiguto mugwanja nganje kiboka ujize isi zingi ngabana kudivia iweta mchema nyonde kuwa kanaikwa security agent secretly akawa ngadi kwa chiyesi jite yuatwe atubaba may confused mazujabo tumeri mazujate kwere kaburu yada ding ni atankaba na kumenyati ni atakumenye sinipa na achangiri 86 million inaanwa munekere account yenu ina mitira ikwete na mbe nbeti nekere account yo mwene wenu menyambe chiride ku ni atangaba na mejiri 86 million kumegi tera kibaki ujele gwara mbe changite nya 20 million inawale je kumesha 86 million kenge bwana ndura kwege tutokuli aja tangu lini ikumali obishenga bana ere nega control security engine iberinga lili kubakeja atyo ato kyabere akeja kugwata beingana na ngari bikoma Meru beingana ile mabyo yambiririe ile bambiririe ile ngaba na aramenyere ati security ile Meru ni ezirije mbugi ina menyaira jamu nkejije bwana ndura ile mwanka ngaba na menyere atobara bali tena tene babali na tukomile bali bawu ina menyere so nitokea tukugaja na kila ndubamiru bakwenda kumenya tulienda kumenya umibwije bunze atu bamenye uma na kila kuera bwana ndio anga kuira okairi atu bamiru ibatiga uchoda bana kendike bamiru sonjia akari the security 20 million all the people in Kenya ngaba na kawera akari 1.2 akari 1.3 million ndi na kwa linge mtu akari 20 million na mtu ndio security ya Kenya yonde njare eneo hili whether it is governor, whether it is you, whether it is me, to the under the hands of security ya kindiki ujo mtu akuja kumwani njare na tuwa no kubuki ina kwa kineto akinyau unika mweke bidia bwana ndura kawera gakwenda kuigwatia ejire loiga tonya ngari ne wengo no tuwa mugwete Lise mteka gato nyangari ni wengo akatejirwe bano mapija kutaja kariu yodo keja kwenirwa uwe nyumwera security engine ndo ida ida baitanguwe kwa tikwa wakana mejide muge yao tote tule kunenkero kanti ya abda kujije security vidia to kulina na mantuyaja leo na ora toalia na ora mkuga kukyanwa na ready ilio. Thank you Basa. Nato ato security ingugi ongwa ile mantuyaja ne ile yo banadura. Thank you. Asante. Thank you very much. Yeah. Be take your work Bishop Imoro Aruatre. A foolish ruler, Proverbs 28. A foolish ruler hurts the people under him, but a ruler who hates wrong will rule for a long time. A murderer will never have peace. Don't support such a person. Honest people will be safe, but dishonest people will be ruined. Ni Bishop Imoro. Na Bishop Imoro, ibwa kana kuthithia bwega na nkimwongera maandiko bando jariuga kabo chemeni andu itunyi kiana antu akea kiwene bwakyo bibirie kugo u Proverbs teu ndura nkoire
na inguona ogikabira antu kiri TV eje international. Please don't accuse me. Ote mtu wangu kabira. Ante kwandare TV ora yegi heshima. Ereka kwetho kwe sauti malis yomba gweta na antu ba capture atire katwe mtu onde kaja kwetho na ndia twitenge ayu especially toketha taira buketha taira sniper toketha sniper no to sniper Burundula aturinge mbicha yes ara kwa CS ne antu kwa 50 by 100 kwira mini area na imbure kwa sunfro au igwa 50 by 100 na ngare itonyete antu area iteguruka inya cha kawaida prombox I swear inya na murungu na ita muntu kienine nguo na antu bakona buru muntu wi murongo mitemba inya 70 plus iranga bona ugere na muntu wakuga kinya sirio mbondi enganera buru atwarie buru ere atote kwari orongo kinya sirio mbondi yongwa enganera irongo kwera atire ndura nikenda twetera bro mpugire kenda ndo watokoroja kumenya para bakwarie ni antu babome Abraham Lincoln president wa America augere never no kenda batu tuna wathobu never underestimate the power of fools can elect a president no ndo okay kwetho muntu jou na kuwa mitemba mugwanja ni ukari au na mbureni jaiu nibo bairinganerera bathura kawira my friend twethinene no ndo tomba kuga kantona ka 50 by 100 kwa CS mithekani ntore na iramini au iga proti uga igo kai kaba inya baringe ugegembe 50 by 100 ina nyomba no na baringe ugegembe kaba ichanganyire bongo kana murungu alitambiche eu pa ichanganya bongo bongo kethoka ende baringe ugegembe na are inya ndege ni igo jana ariko na are ende no ndo muntu na maroja ona na araugire end decoration eje aliembio urongo ambwire the factor nere kuthangikia Meru ingavana kaura mwangaza na kura na tuterectify te meia jaja odiro tukona thiri Biblia niyo yaririte muno yake na ndi kwira kia ikirito nuguigwa nkuruke into binge bionthe na mbuge ondula unless murungu akinye na mbuge atiri kiuria no ria popularity kawere na popularity munya thigera munya aringeri nthe onthe ke kuokete ima areja keng'ang'i atachindwa ima araringiro inthe onthe kura itaringwa kaire kiki no kuigwa abatara popularity ibare popularity popularity ekawera kwanja narwa kethire buruke beretia na popularity ekawera kwanja ge kuthira no ndobora ararunga mere aria na kwa mutano mwe support no muri support ngabana kawira mwangaza au akarembe ibare stress my friend agantaga onkunyenya mauta na onkalinde na stress one je utulingwa mbicha okatheka okaje kutaka ndo bora barari nyume kawira aria bara baringa mpe bakayo vampire je kabamba nyunya wa ndamu okaje bataka bara rugo imachabiki ate bamenyere inya kinya banore ate bamenyere ndura na nkwere ingomenya ndura no kuigwa pen thigera nguwa no kuigwa pen twa lose control kankwere no to ko lose kawera arenda ai tu anai thigera nkwere ojo te mndondi na to kondiro noe no kongwata o mutu mako aria ne ukawera akwenda luge kario thigera bo bwaga ndula I know no kwenda go to modify no kwenda to aria lakini ankwenda re kawera ate kwenda heshima no kindly let's do this katwethi atire kango na ndio ke ndula ankwenda kuga atire ndula ankwenda kuga atire na please let us yes impererwe ndagura atire ndula as much as kawera realizing abana Meru na athome katiba na athikire legal advisors bawe ndinama Meru ikona peace na inya batwe tutemuchokeria tukaiyeka tukuma ome no ndunyo aria rugera batwe tukwaria ka tu invite munene tumuchokeria ogwithatia akuga no kongwata ndula ko inya goko no na kuthikirite mwire atire narie ja mwekuru narie ja mami narie ja mother narie ja nini na nareke gutisha antu na nareke kungenta oga ko ikungenta ko wauga go ningungenta ntingenta ni uchamba ndi temuchokeria bara bangentie goro imurega
they arauga what is my family has eaten for you ora guchokia we sniper onge no uga what metho jate ona mbina nini kikia guchokia no tino tuta cover na ara kunde kwa tera go cover na nkwire kawira ura kwiringa kibara kiuga ndaumara na ndeja narekane na nteto yu no ndo tu akorokanwe jangare maguru 26 na kiri akimenya au okay. Ate tafadhali. Thank you. Yes. Asante. Dennis Itumbi na kuona kipindi au comment kile Facebook arua killing a blogger for holding a different opinion is the height of brutality. I pray that at the end the financiers and masterminds will face justice. Good show, akawa well moderated. Asante sana bwana Itumbi. Thank you. Yes. Asante. Mbere mbita pointi ne kwa no kithoka turi. Washahidi wanaendelea kujitokeza. Eithi mwe bwana Mantili. Kanda mwira muthomere. Aliwa atiri. Good evening. Salimia hao viongozi wengine sana. Mimi nimefika Kithoka hapa kwa Mithika na hakuna gari za mahindi hapa hata moja. Atumere antu beta ko Kithumba. Riu aliga tena kamera kiki. Mundora ikanywa kwa ali yako. Kamera ka mundora ndo ingoge kamerene. Aritengia ringeta Mithika nare kana Mithika. Katui correct bwana Ndula. Betikiria no ntuko ithimo iringirwara na kwe supporta wa ngavana awire kikia tora Nairobi ndi ati kuma Meru kende ja kuwa justice for sniper kamwelese na bangi barabathwana kiajwe kikite muntu wa kawaida atena mantu yarabwithakia I'm an international person. December ndirari Brazil ngwene Ciaca last week ndaumire Dar es Salaam the other day ndirari Arusha. So tengueto kuria plus indaromba kura na Meru bambira imbeta etere kura chie korea kwana teka kwende kione kikira ndari nakyo kya Meru kiakua kambere muthikiri ora nonge ora kuthwania mantu ya jau mwire as we speak kwena twana mburiretie ngui kwe twana twe Lubumbashi Congo kwena Kinshasa ibaleletie program we kwena bai Dubai kwena anabare Arusha South Sudan dena machiara ya mainge na birabi otuma mbikwa pain ya anto betete ara kibirisia condition matrices kirianto manatha tubejire kienine kwa twe kanto ikumi bakwewa matrice bakuinirwa rwimbo mwekuru mwe akuthanwa ng'ambe imwe Matinda anto barande nabo over 20 bakurita ngwechi na ara ome anto bo bambere bakona exposure anto bo bawite the Bible anto bo bawatilite family chio anto bo twana na ara nturene tukienda wikwa chukuru iba wiki atwana turiko that is transformation ira tukwenda kiri maisha muntu achenjerua maisha weta wanenkera mwekurwa ina kana na ara reserve matress ire kana karaka umaire matress ira yete atia ethire etuike akona bia kurenge better than none muntora tika wa mwethia wa mwiko kiene buraria wara iko worshipa akiura kiirerenge kawira akeyira mbelere matress ingi utongere ya burati moto kwenda so ndienda kwira Meru atiri tukiya au kwariria mantu yanga sacrifice nde mwekorwa ina twana nke yankari amo ankatha hasta chio tuku tikati ntina ngoe kurita I'm well connected ndina twindo tokwa kinyaba ambailia mwiri ntikaria kankurara mbara so tukamenwa bila tukwenda ni Meru barutirwa ngoe chie na maana anto baraba okare kibere chibetere yes baringirwa rwimbo bawirwa muno lakini mumero nkwire ukethira umire koku kutina mpempe chia kutherukia weta wainirwa mutisi ara kienine uchokere koku kutina mpempe chiambi chia kutherukia na muntora ukuinira hau akeya ete ethire koki akite nyumba ya 200 million au tumire yo Facebook andike awe wenye wivu wanjinyonge so Mumeru ari ono ari bwira matress ireka thira ng'ambe mwikire antu 300 umwaka akaewa ng'ambe na Meru bakainira buriku mantu ya iyo matini tukwenda guchenjia na tutetikiria mantu ya yauna muntu akaririte
12 billion no mwanka tumenye mbeche una araiwita lakini bwa muno thai tutienda ku divert attention yetu imanto ya sniper tukathiata mwanka to yakinye mwisho na togwa kiongozi wa county governor akeya kurwama akaua bura governor kawira arawire ni hand on collision na murega uwa na ruturo ng'ambe ne chiawe areto mbaki siasa ene na atangasa au choka natwe the public court tuache mania nabo hand on collision tuena mwere jwa sniper kwa baba uchunguza iba ikwe bato chunguza ngere haraka na bato ire mwelekeo jwa kesi kena haraka etete no ntoto tienda upusi jabu bo kinyangwa twinde antobe betete thukuru bateta antoba kwelewa bora manto yeta twakinyirwo twinde kangone kamwe tukariao kiki nkauri na tukarume inviting anarchy county ne. Sorry? Are we not inviting anarchy? Nani na invite I invited Zalinda. Who invited that anarchy is the county CEO who is Governor Kawira Mwangaza. Augere hata kubali hiyo Meru County and it will be hand on collision. Na twino ntutinguku kana kabuli kana kayao kakwete ni muntu kendonge atike yo kwa yo ndula kimba kige sniper tukainanga kyo my friend ndula te message ya murega baichu au atire are you a maize farmer? If this season you have experienced crop failure then blame your CS. He harvested his maize and packaged it as a certified maize seed. The packaging of fake maize seed was done at his farm in near Rwanyange no Dimenti bla bla. Ankorie ndula. Are ankorie ndula. Akwada korie ndula. Akongwada kuga. Burutu ali umake ndo menya muntu na murungu na ndora antu. Norongo bwao. Mwekoro ugao wonge akugao. Mpempe ile ti ando thaiji. Kenda CS mithe kendia. Igo ketho nyoketho. Eke ndo menya wabura wende ne Meru mpempe ile ti anderwe no nduicho kuga ikiro feria ile iketherwe ile tinenga ile ti andro kaire no ndo mwaka jo ile mpempe ile agitete ile nenkaniri antu baba kwendo tweberia tutikathinga te justice ya sniper na murungu nwe kwa banura thaiji kango ile ndura thaiji mugwire jwa betete kugwa inyaga iwangwa twinte tukamya gatiri na toturi ikao na mithika lentori no ntoi mukuru wa Kimeru abachokeria oyu wabo ni ujinga akima wabo bo kimwari ne na raise his standard higher na era nto atire ndura korona CS mithika lentori kire budget ire kurenkanwa ndene Kenya kawira ga kwenda kenda mithika gwatwa nkoronjiro turi akone intobia national kou ndale kana na mithika aye na touch na to murimi machinani atirambia ndo achia ona insight chiawe tueja kwaga into no ntware ndi bya Meru na kethete na ekira na etabio okay mutumare ao kakanja je aba begira muno pione na mtimanyana tie so ende kangu kwa gato kana lakini ndo bwa shimara ya kuruba na nyambe nzunda na bonde ni watetezi wa haki na kama kuenye murangu kwenda kuibwa baba kuwa one bwana Martin kwe mtoro ariria wa bombere na kare yaka kwa rebo yaka wataki team A is very innocent na kinya uende na nonto nuwere wa ate no itabara bakara kuya tika wetete rutero mowe kuicho uendo wa murengo yuko wembeta otiye kinya otiye nyoronge otiye lakini batwe bila bitu tuka kintu kimwe ikintu kitawa ikukyao kya sniper gyo kitumeta batu ndeto achamani my sister agaki turiana nwete ne muno iro turiana lakini tunakuanga kwenye ulingo wa siasa lakini tutiona nanu tutipa murengo yumwe mantilele zembe yatha ndira twarea yatha ndira twarea topingana kalembe tutachamani nya na turiana kalembe igontokora ya muno na ara twataira ndoro CS no wawire anto bairo rwiro kwana na ngari chiawe. So what I want to say is batu tutete tuina agenda kana turinganete thimo kana tume no weti kabicha kana posta karanto meire ikondo nene aki dona new na murungu imugoje tiradi nya no mwe muri nya utite kana utite the fact remains burangu na Meru amenya uwe kuita antu baroko na ibo
ubongwa babati kwa rionto bwa Meru na wakinyela barawa tonga muntu kinyote kumeanga no mrengo yura wengwa akairuta kiunu kyawe akura rwangania mberu wangaitata nkeya au no menyera rwangania so buratu kwenda kuwa ni one kawira mwangaza ametia tu ina ndonwe kile atu ina ndonwe ya onde mutuma ikwa wamitankara wa manchoma getine karadwa no ndombe dhanya nture kitambo kangundi so tindwa ndenwe my cry na kirirokia mumeru ikuona mwana o ora wao yitwa sniper akona haki nite on tutugurire haki sniper katukumea sniper onge akora waruyu onge akora wauke onge akakuntu kwenge matindura na riu kuona ko kinya kioto kya kuwa waita TV fulani ume mtu kikolo kirena kyo kinya wa kuthoroma mutarone au ita muto kiongo ndo kwitha no ndote bati withira if you are a leader na iwe ndo Meru utebati kwira antu bwaita nene kana bwaita nene mamie muchika na mtu mbio wakiwa mamie nune jire mamie ndi kagoya namwe nange akara kuya no ntoiro ama akawatre bibi shambeki byakwa bibi nyuma akara kuwa Meru yonde imashambeki yakwa na burangu kwenda kuwa muno kando na no lonto basupu supu mwanora balai mwanora ka atumeri boboe na unikiriro kira kiundiria mwanka kumecho kira gindiretie kinyete kingi kandone supu nwe akwa erinyene ore sniper kinyete sniper kama ami supu nwe karwami atiko methi kware kana ithi kwa njireriku no ndona sniper ndona supu ka tumero timwera ya umre bere mwekuru dagorenge ndara bere mwekuru sniper atameanga sniper imoyo kana timoyo aki awure ororingire thimo aita mukuru okwa aretwa supu na mwirire baitete kuona governor na governor Meru na ibondo ngugwira kinyeru arenge toko cia ndi nchunguzwa no kambua mwario yo maneria mwekuru wa victim ni matima yo mania mambo goro victim na ni tonto mwekuru muthako mwana mwekuru awire kwa governor wa Meru atawire kwa CS atawire kwa Kathuri Murungi atawire kwa Rendikiri awuroro kwendo mona ingavana na toa ile clips ira mwana warutete ije usikana na manto yao ya gavana na familiewe so the fact remains kinyaba kaumira ba kana bakarea kinyanda kuna detective siki ya kunengero becha kana ikara kunengerwa Ciaca okanwa karaka uwere mbuka mbere karaka uwere mwana o aitete kwa gavana kanwa kau au kare ikakurira kareuru na mwekurura bado no twari na TV ne no twari mechamano ne no to anto ngombe bachanga ndiko no to anto mpembe ni kwa no mpembe ikuandwa ikuremo ni kwa no lakini the fact remains me ambwera yaumireke mwekurura ke murato kuomoka ai murango ta kuona ngavana manto yetu yakubwa me ambo etikoroma matone ya mwekurura ni mangana tima so mwekurura no ntonweto ku justice kinyethia mwekurura muchokono raka wa 96 million kinyethia 96 million kauri atre kwa mtomara uririo kiuri kimwe genenya sana auria no to statement ya bank kalembe kenderu twa no mwaka ithire na mo in details cha mwenembi bank yo ino right ile achunguza mwanko na 96 million che banki nera muntu gate kuona kinyaka we ka family atarine mwekuru bale yake akinote kware aita ikonanga akerwa ate aina 96 million naka withdraw is it not tikawe ka family atari nenene so ndenda kuwa meambwe mwera gavana akwaria imeambwe kaithe kithaka na ithie ronda runene na ivukania nto baingi number 2 ndendo muratire na ikuwa renge CS lentore tesa iziewe kinya politically were 202 ile CS lentore arwamire MP nekini arwamire 202 kawera arere chocho ore paringa ngita na nani aita wimerere mungu amutethia ona kiria mungu na mutethia yago na etianga bana atumira powers bothoku na tumire powers na njirenjea na kwikira antu bonde kira itu ararwire etianga bana achinda bamunya na bau bamunya bamutia baraita barawa ngoi president kira itu aruta ngoi peaceably atena thina na atena ambi na kira itu utemuntu aura utemuntu atabura batu tware bamunya turukumage kira itu twaria ko turanira ni tionto utemuntu tukuibwa are omunya kana are kira itu are aitete ukuma kwa kanira muntu ende ari ukuma au kumari aria achoroka nambu akiwa ambu okay akuona mati ni nyumba antu bonga ba ukuma batura nambu ume nyumba ina thina na ina atare na ina kugoro wakweko na kwa manto eko atete data ya tebui
ndienda kurese ala mweru are kankura kuambu studio ndarwamire studio bwambe kameri ile bwandika mbante meri eru are ndienda ndinye mugombo mbu sniper yuno toma Meru aibwe mbwe na amenya batu teatro studio tukendeka teatro studio no tuba kuherwa teatro studio no tuba interest chetu no utuombe kireta mautankeya utuombe kireta okura lakini poyeta no tuba kuona manto ya omba koreonge tukeyokira no tuenda ndande turambi ori na tukeyokira moko kamwita mokeru ari akuwa no twariwete moka wankani please ndakwera wankani no tukeonkani one thing okay onkani atendo kemeza kaboya arethura kato ngabana ari torego kwenda go protect ya no tuende ntona ngabana batu kwendra atre aita ruare keberetia aita ikia barabara aita keberetia aikia maendeleo aita keberetia aikia mbasari no tujanto betrete ngabana wiki ngambe kaguromba kura ndakura atre okoleo nangwa nakura kirekeni wekithati woke Meru aibwa kithori kindeke unachezea wa Meru no tukithana no ule ukuramia okolea kiendelea okolea wanabi kwesi yes namba yana mimi sikuabudu kama ndo ni kiongozi kwa kiongozi namba yana wewe kwesi yes namba yana utumba kuonto na bukarika ndene Meru na ikuru umete ukiato tira hivyo no tutiranto na kena kwacha nimwambie hata yeye no hata yeye akwenda kuria atire you akimenya ngwewe akameatre kithana ule okoleo teyo naye ni atutangaze ngatu na hata na amechokeria tura Meru tumeakolewa data yochoka eruare it is ironical bana mutuma bigera kidogo no tuje ngwata ndi betampala kenda kintinoka lego ratere one burango endomea na murungu oteje komea ntoti kinyeri antena miambo yokuya mweguru aitere keberetia aiweta matwari ya lentore project dere kwa Meru kale ntore no aduri kenda ito tangaza lentore we narari naregoro narari mantu ya wembeo ari mantu afalaisa ari mantu na tamueta kendo me yake Meru kiwa atre ora na komea twebatia ni amwe muitemiambi wenje muntu uitemia wenje no wetha raina abuthetie mbi untu okay akuona muntu aitemagia wenje matini muntu ingireti suspect nyama atutoroko no ware chukari tutorete ogwana mwambire wetamirombo na ikatoro no ware chukari barabange jera chwikario ogona ogorete chukari akambio tata akona yakayono kangwenda kuangava no Meru na ile Meru nuntu akwangura muromo kiria no okorete chukari sniper kiria no akumenya achugaretire na uwe no nuntu no tukona akangura muromo na maruru yo baina yona mukuro we nkure renge ne mukinyele boya awure na rute torenge ke ngombe ora tigaru tige ngombe kinya we ngombe no ntu no kaka mawa so ataba tu chumbura koindro lakini nde kuratire kinya we na bati kumenya atire ti ato muruta nara no aruto imbu ya muchio we yobuthete manto ya tekoleka ndene Meru ende katurete otethia ende no tonu aretwa first gentleman kidi first gentleman atora de tra family go yonka mumero ringire kura rembe mumero ringire kura ariment aregochi nyawe na tere justice zero na kwenda kuvetero bwana mutuma kando na kwithirwa Kawira Mwangaza ari governor Meru kando na kwithirwa Murega Baichu ari first gentleman they also have a family na rira na please denda tutumira miambo ina heshima Roma ordo kidogo Martin kando na kwithirwa antogoro kuna family kuna families kankore kiurieni families ne pare mbere murungu rekana na mbere ya to boko na we mewe na we family marete yani number 1 ukarete kutu ambere murungu family chonga chete dada acha nene family sniper irerera yote muntu akwete kawa ati aigro mpengune irera muntu abatekora mona mai baba kenda baita bakona woko njera ababa bakenda woko na mwana osine baba mona maicha ina baito mona ringi okay fair enough baba kiriraira wo enchera bakirira kuthambia marietwa urunda nuko utiorore kuna nukira Meru haterietwa ratore kawaitore ngai Meru my friend nukumemwe kurura kawichialale nukumemwe kuru 10 days 15 days ira mwana uraure bariere batekonywa na matini kante kwandogura ndienda kuona mtongo ro support manto ya akuero mwana okay kana ure aigwe buronga no fair enough yes Matinda kwe mtora uwe koringete thimo awaki yake yako ya Meru ringi Meru ne twende na wiki yake thro akenda Meru ba mwaka aba mwenli so ti muntu uri ko direct
bayele chokere TV Wa Mama Defense Force MDF iratukwira kithure ringi na twailire no tukwina militia iko umbrella tugera Matinda atucethera kanywa ogenda twariria itubati kwariria gintu tuna tukaulwa Matinda sure antu bau Purity bangira clip yo tafadhali ambereria kuri antu bangi na bakethira bai ni sugu sana na tutaki hiyo kitu Meru Matinda bimbe ndakwira Meru TV eweru TV ereshima muno kumeranjiriria inde methiatilite thank you na imbethirite ndi siasene inya tofauti na either nyoro tongorio ba TV bumba gwetha bukenda but tutailo change ekutheta na kinya bara bakuringa thimu teora iria uteibo ga guthetera mama muita so TV ya Meru weru TV na mwanya ya iringi kaire ingi anto bayo achange gurumana na tiwo wendi bwa Meru birabiri o Meru itwete kinyo mwana kwa kigo TV ethero na ko le linto bine tumi kana anto kwena heshima so ndenda nyaba atu bara tukeya weru twetho twena heshima twarie miambwera muntu kinyethero ato akugitwarie bubwe ethero batu ke batu tukomya ne meya ndonere TV nenge ntukwenge bawo weta bakare akweya kaba kumenya lugera batumaira no ere wetigirika gusindonere muntu akibwana na cia lwaji na kuruwewe agwa kuruwewe neri abo wese ndie museora lwaji agwa lwaji ne yete TV na kinyansa so TV wero ndende ethiatelo bwithia ekari kenda Meru yetambere so batu era bakuwa boto beta batu to kupothetera kusibo bate kwenda I think bake yairo tuminya kwira na bobo ya na ke bakwenda kuthikiria na bathetera mama tutatwina me batu twetu engwade mwito wasinyi mbitukuwa twenda muno beya kakinye uyo batwete kuo na towe security na oteya toeta security murungu aya na kangu atere kangu anonto TV oneri ya matha 24 cia sage yara choko etegi nya into binge bibia batweta eko batu toeta totegera weta ko bo modie Matini ndenda kuwa mitheka nari tango ya irai yake tano eji na bira kona bikwenda ko ya Meru na tuletere nya bitegelogere ke ngavana bonge nkomia president na goro ne yete kuno okuwe muno president ogago ya wi akei weteni amto moy etera nya we gukasina ipanto basunguswe ba watwe ruwe ya Meru kosiwe yawe yako kukethia jara sidimbe ya kutebwa so ndenda bara bamutuma baibo bayundi bere president akeya ate yomba kwenye November itumbe nkona aketo muno akiruma wa itumbe wenda ari wasimio no mubango yo by the way ndare wasimio is an innocent ndare wasimio lakini ntugore itumbe awatirwe areto teso bra sniper atesherwe ndaibiru ibo boy ndo kinya thori siasa alitiro kenyosi kinya thori siasa na bwe na thirikari guteburi gwetheria mtonge ura so itumbe endelea na buku thetera bloggers bangi na ona bainyeli wa bathetera itumbe ate guthetera sniper nonto na mwisi ni kinya weka wakakilogerete thinerego imurungu omutetherie atawa mwithona na ware okwa so reka wira ko chokane na itumbe indene ba chokane na itumbe emwe na thia na yale yake ya marives jui nini birabiri o ni akie sniper tukauria na bonko minya ikoneka okay akwithwa na atero ruine ingangi biare o muria okay akwithwa na atero embiti ciare o muria murungu na ine tumi na ndayire guthia tamande sniper no miaka 33 na Jesu no miaka 33 na thinera sniper nere ni wera Jesu onete so mande ya sniper ando bayo ya na mucetho ya ka tuma uma bo minyeke na kenye minye mundu atwage agoro wabu boy tutigoro thika ongere kanini mba favor kidogo yes please kuire onto bomo oni impete victim ya ekwandirwa mantu ingavana kagura mwangaza na TV yewe woni nonto wero eta wero iwero ne na wero ibi bitumete umbo itongeria
na heshima na itore nayo ndura twibweje heshima buru na Murungu abutharime sana Amen. Ndienda buthithia atiri buru ndombera ruju umpe kamera ka weru no umpigwa na nkaromba nyawa mantele twete ka compound kauga CS no tukwa na ndoa Meru kamurekwe kira komba kunganira mitemba mugwanja buru mpan feveu ojo mpe kamera mbete yes na mitembe weketherere bwana Ndula na Mumeru ikethirere ona ni kugarukanwa nkunia u mitemba ikethira ni size ya trailer ingi yakwa ithate tu kana 33 tons you need 33,000 kgs divided by 50 assuming tokunia to kwalola nu itwambi itwa 50 33,000 divided by 50 That is around 1,600 is 1,600 1650 1650 ka bakinya kwalukania iu mitemba muwanja intuko oyana karibu ithano so mitembe we kwa CS etiomba kuthirirwa ngwe ruare na rwethirete na oni mbuwire upuzi bobwe Meru no mwanka tubuthambie gavana arwa mawa bubwa mitemba kalembe itik etaruyu mweni kamera please mweni kamera ngarama tukaria ibete CS na baetikirie bete kinya mwarine bari ngembi compound tu tutikwenda kinya nyumba kenda gavana tuona ni orongo bwa wati umbo tuchethera drama Meru tuithe tutuika antu babaume batiomei bakirasi kiande kieguru kiatiate kiki ndirerwa maiki yaku ina thina kidogo nonto woni ndenda uga ndi victim woni mbwao ya karorera ngavana TV one etirara murika ntaka Rwanda ndakwira Rwanda ndakumeketha Mumeru na kuigwa Rwanda rwina ntaka no gombigwa konge kwarete kunthe mbati ntaka eu yari Rwanda ndo auga tegeni utigithima gya turwa intaka ndeta runene na TV yenu ndeta ndoria atiri na Rwanda na atakwithwa ari thikira mantire na atakomba kwithwa Rwanda kwena ntaka kutina roji tongo mpere u barojo ribonde barejete au barejete kwejara mutu na ngombe tonga nchokerwe mpere ibora umaireo ntaka yoneka ndamureka kithima ketheruka ko kamera kabaite gate go thuku ntaka ende gate kuone kithima kire ugithaja gikutheruka Ameru bothe bamenya uma victim wenge urara gunda victim ne ngavana achira ngi number 1 ne achekera gazetine ithima akiuga urakundetie antoroje nambi ndawa kamera kenu ndathioronka Meru yonthe ngiona yanto uterojiro kugithaja rokunyugwa nikenda antu bamenya bishop wi murongo na kenda antu bamenya ngavana Meru wi murongo ndura ndakuromba atiri na heshima baba rojo umpe kamera mbete au gukorwa mitemba mothani mugwanja nikenda Ameru bamenya muntu ura bathurite utintame atombo tema muntu kinyaka akathithia atia nikenda ndeta murike nani tuone nonto utomba kwa mitembe go tumiro kibiritia imatukira speed 600 km/h hapana no mwaka jo kwa jomwe na jo kinyenya kuma jomwe baita TV ere au ererwa mutonga angana mureka so dotomba gwetera nte toire gwetera ndene Mero okay atire kiki ko bwethire ka maiki ku tongo kidogo bwethwe in the meantime andome comment yaku ijere ithatu kiri Facebook na Damaris Kawira ruwa Meru is on fire watu wakanyage pole na msiguze wengine Richard Cantona ruwa watching from Congo Lumbumbashi
Okay. Brenda Kendia Rua, I agree with Kalembe. Damariza kawa mashabiki hawana makosa. Nawe Clement Riungwa Rua mtomo na dhikaira ndwaria imbe na murongo na dhikaira ndwaria cia rume rwa nturika ni Juno 17 ni cia tukutira. Nawe Joy Jmo Arua, I love the fact that mami okay please ka tuandike kinyama tutoba kuthoma bro mutweri Arua, I've liked gentleman man mutuma tonight, asante. Nawe Rick Kanto Arua, Kiki is in Meru to stay and sumbuka sana. Logan Lady Arua, thank you Dennis for standing with this family. Nawe Justin Clever Arua Gichunge, the day done from Githongo will come in the studio. Please allow me to become the second guest. Justin Clever. Okay, sawa. Kikina tokuwa. Kankua tere, kankwenda kuwa tere ndula. Na ni Meru nkwira. Maiki ekwe kubwa iba umbikwa. Please, tuthikanire nkankuwa atiri ndula twaua Meru tutitikiria twita kalinyene kau twitite kaku operate on hearsay kana nguto tutirita ngui na nguto na muntoro utongeria nguto i ni gavana wetu the county CEO urabati kureta order in the county kutuika noyo au turingithia kithaka au kira itukuona mitandao na Facebook kakurumana na DCI tokira tukuona police kaubaruma tokira yani muntu nikakuringania ethire kombe akaringa glass akaringa chuguria akaringa ini natu tubati kumbehave atia batu tutetikiria sober people baraturi batu tukareta onda ndene Meru. Kwa mbere tuambirie na mitembe wiaru tumo prove wrong that ni urongo bueta atia yarakaria kuma ruare okolene iuchi awe kethira professor Kithure Kindiki atithira ari utuingira okolea yu kichale kiambiririe kuringwa Meru tuti ukienda itukwenda ukiri nontu wia twina kwithikira iba twentu kuinkai twendo angicho chunguza ntuko inkai te kamando ya atora forever katuithikire asa account nonto katuithikirite professor nato ingere okolera na mirwamie nonto irende nitete kureta thina governor wa mire au turienda kuchemania itiumbi hand on collision na twi baratu na uchungu nonto bo kwiro imwana ora na tukomea muntu onge kinya mutanochia kana mutori okwa no asinaipwe muthemba yura na yo mantu tukwenda kuria nayo kinya tutwaikuoruru na ibuntu twaua the next meeting era gavana atangaza mantiliwe mbikua wachoka nara kenda uambiria kubanga mantu yau meeting era ngingara akabanga ya okolea twachanga mbecha cia has mwiri ywa yote ara tuta preserve tuikire uchemane yura gavana ageta tugaikia mwiri jurari ku no ntwituire ni agenda Meru na ni tubati ku conclude alafu ende tukambiria siasa kuorania development ire bilioni cietu 12 ire bwithia ate na ate lakini mwanka thai agenda Meru ira tugwatanirite nio serious about this Very serious. Why would we do that? No, tuito kwenda justice for sniper na no ntweni wa agenda era twenio ni wa agenda era twenio asa account agenda rio na kioto kia sniper kibati kuonekana. Yes, but don't you think au nende maybe kumba kukia mtu ngino nto mashabiki benu na mashabiki baga bana bararete mashabiki bake then this will be a bad endede kamwire o intwaria kankorie ndula kankorie ndula Martin neshimare nene na Meru rambaleleti batu ne atatugeta muntura bati kutoa direction ai mutongeria wetu no ukirire
aua etiumbi hand on collision ne itarira kwe yakawa ni hand on collision kwe na family kurira twinde itukurira antu ethira wekari na njira ya gutuboreria na kureta onda county ne na atwira kinyawe na kumwani na batwe ni atwire ni hand on collision kwe bunkwirire ndakwira atiri batwe twina omuntu na nontu tingu kwikuite tikabuli tikayau ibontu kuona no mwanka kwithire kwina to rise up to the occasion hand on collision yure kandunia yonde imenye kwebyo to chumburanira ariku kwebyo to chumburanira and we are very serious about it mantele wikwa we are very serious about this and it will happen na kinya tongeria baraba mbiketwe this ya iba ikwe tukuo no ntune akie mtu tukurwira Professor Kithure Kindiki naikuo the next meeting ya okolea ya kawera tugeta na kimba kiriko not only that antu baraba bakachanjwa nonto araberekerete muntu uragachanjwa tumenye muntu onwe uraite mwana ora wetwa sniper mwere yuna yore twabaikiria ngetine na kiongera twabaikiria ngetine yo ariko na timu chetu yes uwe iko na nukwenda tato chita ni batere gwe dinama kwa kwego wanga bana kaura mwangaza na batali na batrali yego akiura ampi utenta tuirare imbi utechio na imejete bakwalia iyo mama defense na narare au kana mama defense force au within a few minutes mama defense force ya uma ya mbiri akwalia na kethirete na ura ya mukaria wala so tikindiketera chipirite chera clip ukenda Meru wamenye byo to kwaria yes na choka ugatire mwangira thaizi tutikira kaire angu kuotika wira mwangira thaizi tutikira kaire imandamano kinya batwe tokumara no kongwata iyo ngo mheshimiwa wa mwara mwire atire I think ni BJwe daktari BJwe amwire ja tutwarie maandamano jambio ja justice mbio for sniper na o trutu ntoreka ambogeta ntoreka engavana ntoreka kenda ntumira rieto riu agweta na aru akibiritia atari ento cia gwaka aririe siasa nike na ndura tungochokeria atiri eyo araugire end on collision etathirinya kiumia ithoya aichokera ona nteto ichomba kureta ndoa na igu nao utage clip igukire ndoa kuna ndoa nao kibiritia u igukire ndoa na nike imegambo ra muragaririe nera ngavana kawira agitira atia aririe ndula ya kwithwa ngavana kaura mwangaza gakujukia ng'ombe ikaogwa murigi bwega igetega ikirua family siasa ikarekanwa nio no kareka kwario rongo wo mitembanga na mbi na nini because all those are non consequential kire event ra wete kugitaja kuthithia kinya batu endura tutiuga atiri ria tutajire na micheme yo nere ne kutaja sniper ne kuanga investigation nikugitaja kuthira akiaira ya Meru ibatu na tutwire mundojo no family ne kurira na kimba kire aria twagi kamata every Sunday ngavana kawira mwangaza kimba gya sniper no ndo kwa area Meru wabera ate investigation ndethiri no te investigation ni ethiri na no no rumire decoration na ugano angera thaio kauma yara every Sunday no korea whereas that yo korea na aro ni tanire to chaos na korumanga bau bange ngavana kawira mwangaza note this very clearly ara Sunday oga ka muche manyo jua okolea together twina maromba the same venue twakurombera kimba gya sniper nike na ndo we bishop ototwarie kinya wogwe go justice ni na biandi bibinge Meru yes si mwende mahali ingine au kingina ngina unya Meru mete nyongo ni ondalines to kwenda kureta nini in Meru County na tugere atire dula ugati gende decoration na yuga kaleme through the chair Martin yes tugere atire anjendera twinio na hapo ndipo hatubanduki kama watu wa Meru ajenda tulio nayo siku ya leo na kuendelea ni agenda ya justice for sniper na kwa sababu hiyo ndio tuko nayo hatutakubali diversionary tactics zenye governor na bwana yake wanacheza distractions za kusema sijui
ni Thika, sijui DCI. Sasa niliona akipiga kelele akisema wakuje na hizo Subaru zao waende Kithoka kwa Mithika. That is stupidity. Na hatutakubali hiyo diversionary tactics, hatutakubali. Agenda yetu kama watu agenda yetu kama watu wa Meru, agenda yetu kama watu wa Meru ni justice for sniper, na hiyo tutaifikisha mwisho, tuone mwisho wake. Na Kawira alisema she is not a simple woman. Meru people are not simple people. She will be met by the same force she will apply. You know, bwana Mantile nkithikira Kawira akiaria ntuko ejuma Kawira bida governor Kawira bida athetaira I family ewe no to family ewe bo miukumia kire just a minute, give me a minute. Governor Kawira no to family ewe bo miukumia na bo meweta kire bantu yaye kuke. Please give me a minute. Give me a minute. Give me a minute. Uncle quote me ambo Kawira. Governor Kawira the people the Motuma Mwangaza akiaria tuko Juma kiki snipers matter. Kabiroko kareta kakerekeraku na riwa tire residence ni bwari residence ni bwari kwa ni nontu bwari kwa crime scene nontu bwari kwa crime scene no na obara chokerere ngina pressure aba mibwithiritie obu ku no give me a minute no kuibwa dikera kiki kama na Kawira birako datara. Can we please have some order here? Governor Kawira Mwangaza, you are the one disturbing us. Governor Kawira Mwangaza ariwa 3 monthly. And please let's have some order. Governor Kawira Mwangaza ariwa 3 monthly ariwa 3. We bida ko detera ni family ewe. No to family ewe kinyayo yokuro na yare to kirimanto ya. Bida ko enda kinyayo ko detera bokidetera kioto kia sniper no na ko detera kioto kia family ewe. We na mwene. No ntore. Kama ntiliari. Bere Martin. Oni bedere tonkorete ntora shina manto amainge ya meana ya mai. Okay akona nto baraba de tairo muno ibaina. Kinya ngibataitere goraya. Go muntu athoki na tora ko deta wenu mete ntore mwa wenu isi. Na inaba ngenti muno. So Kawira go tumira power share ku family wa go detera. Ibatu toruwira mutono ina ditango. Na gatishe na mbe. Arawire kwende ka kware ayekera mutono ina wakili bara beya buru the best lawyers ibo wire na kanywa kawe ate ko lele Meru kinyakira awa kana andire Kawira ate ko wa Meru akira kinyendore mutono ina amutethia ate ko irame ko kwira Meru mbeshe Meru atumira wekera muntu orwanete bond ko twira mbeshe Meru amwekera the best lawyer kama ile lazima tumia mbeshe Meru bara bakwamba ni wakili baraba ko ambira ndobrani andiko ba county ya Meru so kinyayo to ko ledia ni ata wakili andiki ku veteran me county ako andiko aweta ku veteran so batu to wikira family Kawira ni Kawira odora na kiona orende antu iba watro na iba ditangero adro to anikira lambu yake adora wena mbia chawikira antu bage mawakili na odai ando bage bo to andikira message chedred bere ni murungu wenda muntu akwa so tukathiretwa ngabetha wako thwa nyomba kuthiretia ando to agera guo ma eitaruri akilugire wala rijali datumirwe mwa kwandikirwa message thai nyandandikirwe mwa to sindiwa imuntu we angwera bwana batu tete baba andikirwa message yo kona ngeandikana yesu kiongozi utida ndumangete kinya woni onduma kiongozi wo Edward kiongozi onduma okay gentlemen and ladies katu atere Martin Nkoringero na private number katu atere mama defense force ngenda katu atere Martin woni bimbenda orende kwenda mantu ya mainge muno Meru to buri kwetho atukarira cia ya mainge muno deputy ngabana Meru ruaringo kanisene Methodist mawa ejera matatu ana gari na mbesha ni ngari cia county ya Meru ni kuonekana cio weta Nairobi wekera mabusu orwani wauwai barabero kinyabethia ata batono na bweru ukorwana tukorora kero kinya wendaga waria so nito gavana weta matatu mantu ye oya maingi yara tukanjirio sukumayo Kawira mundu to okoleo bele na ibatika to okolei borwere independent governor Meru mutuma ngari athukire na meri ile
na tika ko bwetu ambia shaka wera kasha mukoro ke morea imbia shaka county yetu Meru mutuma kasha koro kawera aisha koro areto deputy governor Meru Mutumba tu namba chio churi rangari mongete amatatu mutuma tu ka churi rangari na serikali sio kati na ofisi na ofisi na ninto bia to serikali ninto bia ni antu aito sabu so ni onto etere amatatu tika to karangari ko si ataure atena ngari mutuma ishingari county ere era bweri otumira indipute governor Meru muntu atumira ngari angorie muntu atumira ngari 10 weta kwendie ng'ombe emwe mutuma ashe ngari emwe weta mawa kanisene so kankwenda Meru baminye tukithiria kiumia kimandu ya sniper tukangire wokolea mutuma tukangire changa ngiri 260 ili kwendekana ngari indipute governor Meru ethithwa Martin nyo ashe ndoni atia utiburi kunyima muntu intobira bibi yake na ibyo ngochokeria assembly tonkalo Meru ibara ure tha iba to kuthithia budget bare thithia budget na begere nya deputy governor budget yewe so ndendo mwekera milioni 80 ndendo chokeria assembly tonkalo no ndingone bakuiba kuthithia budget ye ya tethia ni Meru kusimutuma ginya we na akiwe to sabu ya Meru tukithia wokolea sniper tukanjira wokolea mutuma na Martin ngurigero mburia tiba tuwikira family ya kawira mantone family ya kawira yo turetera tura Meru mantu ya kwaria mutono ina akire akuthitangwa kawira akiona se kwaria muno but this ya ruari Martin dire antu ba borwana oetoke anjanjawa akia Mungu thayo toro muntu ura kwato kinyogenda gokarea forensic lab ero ubu athitherie imwangi wego ende kinyora kuthwania kepuka kinya tuthiretie athimu batu tutikira yau iberi bone so bwana Mutuma oni kuthika na mati andirie no kuthika na mtutu kipindi negena ambira ante ya Meru na nyatha ino mbeya ango kwera kiongozi wenda lo ayora go wato ngombe to akutoele bwana easy so bwana Mutuma guys come on Mr. Mutuma, you know, why do you think Kawira Kinya, Governor Kawira Kinya gokia kwithwa whatever the situation burayumba kwithwa kariri come on okay bwana Mutuma why nitonto butikwenda Governor Kawira aririe mantu ya either kuthetera mutonoina oro tayari witite kuthitangwa why do you think atebati kwithwa muthetaira she supposed to mombere Buruni mutonoina number 2 ni bodyguard yowe then every right ya kwithwa ai muthetera either kumwikira wakiri kana kumwaririria kirindi tango hii. Thank you bwana Martin. Jori biombori bia mno 1 inkurikana no karina asira are riungo mwathani oteithia koina na thank you ende ndiguratire bombere kabisa inkurikana rira antu batheta aba Meru bakiwa Kawira mutonoina nwe bodyguard wengwa uwire te mutonoina imuritu ngwe wambi othirikari so rira thina yeya na rira watwa iria aombi mutonoina ringi nkiakua ngavana tu murongo munene no ntuna arere na aragwa te mutonoina ni askari atumiri obura bange betata batumairwa lakini na arwa no mutonoina boy bomwe Ameru bamena barongwerie na ende rwareka kwaria burembi bore o manta tochiawe number 2 batwe tia tukurega Kawira aria ntetoi sniper aurire tariki ana ile December torian December etate evira tariki aikura tariki ile kuonekana tariki 16 is it tariki 16 ile amenyekana na ari na ile muri yoyo identified microwe tuko uchi on the 2 weeks worry hand of the family no to end of Meru no abati kumari mbere akiwa ana kwenda kumeana mwana umbi ari na nauririte na umere matini ataumira ataaria anto bare akonganiro ne ukira kwawe bari abakindi mandi arie kuringana na statement ira ya umete nje ya sniper ate thimwira ringirwe sniper ya waitete kwa gavana woke yaruare oni arankumete everybody na kumeoni kwetete weru so kene imbere anto baranda ita weru bete weru kaura na matini nwandi yere thimo tuko muntu ombere first suspect no Martin
no ndu no gwete kirembi kiriwe na Matini woi bono kuweto no takinye lwi polisi kana ni uthuthuria ubati kumera wengwa uko wo ni ndaringire muntu uthimo lakini atakinyire so please kinyeni ambotethie umuchwira ariku ate lakini ngirotines ngirotines kana kintu kira kiari ndene ya gavana ikiamugiririe kuumiria kwaria kainire aigura mutono ina kinya murungu amurakia inare achokia maruru achokia nambi na maruru kethi akaini na menya atu uraite mutono ina kakira murungu itu baba ntethia nwe mutono is the only brother ntethia kinya ni mbe komenya nare ni tonto urakua achokia maruru ni tonto gavana wetu Meru uratwendete muno na thuru akura 193 tumwendete sana ni tonto we akuibwa mwana ona urite indirira maruru riu no tagwa mwana ona urite atura maruru akare otura watire tuinde me abati aitura maruru mutumano atabati kuwa bakanda mana baikonka aitura na maruru abati kuengo nkwalika barabonde baranda mana aitura maruru mutumano ntubari aitura maruru nontu family ewe kwa dragged into this the family yere dragged Martin listen wena kuwetwa mutono ina na wati katwete utwete tempala atingwe baki bawati yes that is why akuma la maruru katwete tempala utwete nindere nontu nakuma maruru na tono ina ibon dragged kemanto ya kana abarabangi baweti lentore na wetio bera ye kanari lentore na wetio ngavana omuwetao imgavana omuweta rendekiri na wetio ngavana omuwetao kendekiri inarete mante onto aweterwe inaria kende toyu anto bara bonde baweterwe kithakene baretwa ke story yo kunekela sniper ende utemtoriti bo utona Matini na reka kwera Matini kinyage da to akutwinde to kono to sniper kana ide akuona babango kurana ora etwinde stiro baba inyu metu no kaba kendelea kurura ikuga sniper na watu na mere tu na tu etandiko endelea kurura wao lakini Meru awe kinyete etekira na etekira ke karia uma kenda uma bumenyekane one ndakwira atire governor wetu bila abati kuruta statement enjega na inokiri ekiwa Meru nekirererie twithe tucokane ikiri akiri amwe twithe twena thiri tweterete othuthuria bondisi ai ni mana tima ibu abati kwa rasalinda akawabira ndaturerwa rekwaria kando na nokobu kwa na meno kabuguri ungamwiri ndi bromba ya gavana wenu tweterete umabondisi ai twithe tukire twithe twena peace mwanka twetere resort chambi cha DCI instead of that araumire akiwa report ya DCI ekuthira report ya DCI ekuthira na wari wa muraga na ndene ngakuri atire kinyo atura statement yeu utateithia Meru utateithia that family utateithia bingi number 2 uwekira family ya nene bronko na Meru amenya na family ya loi etene nya million rekana na 86 ito loi etene nya million rekana na 86 million na ntoma Meru tembecha bara uthurana ke muno bibari ranger stage yao sniper nyo bari daira utemtura changa benisunda kwa mtoigwe na arambe sniper kwa mtoigwe akiwa ito changira sniper biba tubata ke imaromba na kithe akawera abuthe ke maromba kanisa ne ko haya mbecha ira uthurana ke cha mechango na chambiroro na tia kurutando mbiroro akauthurana chonde akaitha aithwania kinya akundika me arona to kamututundi akona sandaka akona ibenda jothurana atala ile form of mbecha ndendo muranto bara bonde bara akiriro utemturare nyaruru mbecha na akaikira Meru ate aina milioni 86 kithira kia kabonko ndagua please bwana Belisunda muntu aitete aroi sorry madam Belisunda muntu aitete aroi utebia ate wata mamora na kuibwa kuma iko andika statement na mukuru wa andika statement kalembe tutachinka na manyara kare otura insight public atethira aina mumuthetheri no ntorera atera iko andika statement atira arakia ntukura itro andika statement na mukuru andika statement na ipo mutu nako thaikwa ni arambia kuina na ambia kuma na echali lakini umeamiro bateriti kinyaka umenechali aitia kana ka weta lentura na ka weta lentura inya atura mpembe niko thotona no to for information okuba nei basi bondo bakiandika message balenture baki ote mutemba baraita barona no mutemba barona atumba lenture
lentore ko I manage 500 million or I manage 12 million na bandu icho mo chumbura ni mwanka chia toka renge Nairobi njambe ran yogete tambere ke kona kana fadhaisa kinambi na mwere lentore are ya Meru aina gabi ko ndekana na gwithia ko ndekana na atete rakerewe no to lentore anekere ngwe mwananchi na anekere atete mwananchi te atete gavana iwenga kawera iwe no kole no to atathurora ngaro mbagura Kijawa nekiri ngoi mwananchi. Okay, Kiki, please very fast ke datu ukia another round ya dhimo no to chetu chietete sana. Sawa sawa. Ikita da mwanja tu. Ndiye ndari? Ki antu barapo ndeba utonyerwa ni gavana wetu para akwenda kundrag ntakene yawe akwenda beyo kimanira mutolo nabo nkabathomera yukuria njuno. Jesus Christ. Yes, nonto na mauku ya Old Testament Bishop wetu noyo atumairia ntaigua athomete New Testament nonto onerwe na New Testament ni etwe ya mwelekeo jwa maisha normal life ya ntuku. So ndienda kuwa atiri na kinyamu Meru andikire njuno 27 verse 3 iriwa kuthangwa nikia nigo kurito nkurukia iga kana muthanga kuthangwa imbi ikia so batue kambere ya Meru ke ikia gi ututhanga ki na mantu yo ya marito nkurukia chokera kaire ankwendo chokera ringi na and I am not missing my words ibiblia ndakuoti na kuoti yewe na aratu eta Filisti bakwe nani allow me to interpret my verse in my own way no te muntu ndawe tandau atiri twakimithwa wa nikia kuthangwa ikia ikurito nkurukia iga kana muthanga so bahatwe timu area is spearheaded justice for sniper tutetekeria kutwika disrupted na distracted na siezi lentori nwe na wachunguzi baba ndisi yai no ntokwe bwa Meru bare ona iba umbikua bagetekeria otonya ntakeneriku itoe ngoro ikwendo kinya kukimantaka itobae kanya bete ate bakime batu egitare okimare ya kinya toamba kutindika mantu jaja sniper na toya kinya mwisho. Please tafadhali ka MDF yes to achedro ka MDF kau please kato yuki tolo yo wakalembe please kato yuki dimo idato and then bereto yuki dimo Fidel Megaboy arori atre apart from justice for sniper what else do you think we can do Kiki to stabilize Meru County kwa huu uongozi mbaya nawe Makina ruwa Highwero it is Martin Kinoti from Kainginyo aruwa kandi kani atongeria ba ontubumwe kawera wire atuma Meru happy akawa ataugire agaitira Meru ngwe she's making Meru happy without working for Meru. Okay. Flora Terra ruwa these are your leaders every meeting they will carry the coffin justice for sniper even in death is not resting. Kweli, parenthood has no emotions in the 21st century. God have mercy. Nawe murethi kibarua Kimboi opa okay inkothomete ntwakwa luthuranira arua Wero TV nketheria nchamba cia Meru kikimwire aketheke mno Kalembe inchamba watching at Meru Marsabit County ndiona yo mwisho yo kawira kukia kenu kia kekinya mite yonde ketendera. Thank you ntwakwala watu kithimo ithato please. Hello Wero na miambo mikai tafadhali. Hello Wero. Wero hello. Ndula. Chamba. Meta Phineas kuma promone. Yes Phineas. Gloria tere. Ngapana kawera re. Ngapana kawera ko batu ko bivya re. Kodingerenya president amwe atomananga komezeka lentorero iro.
kana karingira wa iguru amwira tumanange ni komethega leturi na kuinto ya wa Kenya wethe kurwa makerengo ne kuwa into ya Kenya kikuijo ko tokaja rukina mapema na gatutine tokamatabu tokamata. Thank you, Phineas. Asante, Phineas. Thank you. Asante. Another short one. Hello, Meru. Where Hello, nata ule baba. Iko hapo kuro. La ya mtu Isaya Tonga hii. Isaya Tonga na miambo mikai tafadhali. Kele halebe kuna mamanda mungu. Ba uketheka. Lakini mkai tubere bala nyangolana. Isaya hii. Asante. Owa bare kane nambi? Ngavana. Oh, na ngavana. Hello, Wero. Werele? Hello, Gichunge. Yes, mukuru. Ndani kidogo mbugera Gichunge ngakidikira nongo kidire. Asante, please na miambo mikai. Dan. Bruma angu bere ma wone atiri. Ando igo bambi kama no korera. Nda ugandi ngetuke nda Kristo mbulia karembe uga bata totabene tiganye bagyo koreaga nabo moisho ni atiri Kire ngaba nawo ngombe ibakarembe ibodo na pakeda na kisi pakeda bakeza kanata kenda tote mwaninki au neka huru no korege ta nambere ntuko chio ne chekimia Gichunge Darafu over kuba baga kamata muri omuntu kenda kwega yumo semanyo ntanga Tutakari abano tukwaria kwaria tutakari tutukera tukari tie muchemene jwanga abana no tutuleteri kenda tuguneka. Thank you Dan. Asante. Hello Wero. One last one. Wero. Hello Wero. Hey. Hello. Hello. Yes, Nchamba. Ombeta Muredhi. Yes, Muredhi. Mtairangoge Eldoret ndende Meru. Na ondenda kugaketha kwina hypocrite. Urato adore Meru ingavana kawira mwangaza. She's an hypocrite. Agutuma awekira Meru kema pwite bugi. Lai orearia oruga we Meru anyway someone is laughing at you akore. Hey umegage kaunte baba ringa ngita. Nande please nkwira Meru baitegere na bategere county ngora chete na bai compare Meru please kawira was the worst mistake Meru walifanya iyo iboganirie. Thank you Muredhi tukethanire Eldoret. Asante. Thank you. Asante. Kalembe. Very quickly. Ibwega na ukugwa kaire ndi MDF atire Purity please to share the clip ya MDF ugwetiraria ndani ninga nieu ndani akwari nene ngine kwaria ibo gikundi kia MDF yani Mama Defense Forces na basokerete kairita igoro nyuma ya kurira makurungu ne kuma Meru irambiria nkurugusanyo cia gikuo kia ndani muthiani tawe sniper kwena team ewetwa MDF parekera irato bya polisi bikinyete na bateta training paekera mbango njara paekera alfa ekundi keu iyo kera jotumeka ko kunyanya santo na kweli yapya kunyanya santo na kweli yapya kwa nambatuka muatere ekundi keu nyana beto kweli mwanoku mwerebe murengo ni yore yukorwana au kume kanisene sia maua yokumeke kundika ibwa kana tunyabo to chethera kiripu eu no kuigwa de kiki na mantene abo bange baugere gikundi kiu gitegerwe sana no kuigwa ngavana atikaragwa ni antu kiumbe akaragwa ni polisi ithomerete sheria na security nene mono ile tikiritwo na gwitikia wengwa lakini muntu uyu jandani abatere kugwatwo na arua na kaingirwa ndene kintu kia mbere tingugewa gukaria ngavana no ndo akuga ibo bakethwa bakaritie me Mama Defense Force no ngwata amba methirie ndura mbere wita bonene again kire katiba chapter 4 kwina kintu kita wa right of association no problem
right of association na inya woni mpegi right of picketing, right of my views na right ya gwetara nkwenda imakani rongo. True. Now ndani ya kuga ba twetera tugo tuna kimba ke sniper ibo bakethwa bakaritie. My friend ndani no tono ndikereta bo bwaga wantaga ante changi nataka kethwa ina mwiri o chuma ugo ina jajo wakwa. Why do I feel like tukunjira kile no dikera kwere Kalembe tukiamberia ndware dikera ni kwere kau sawa ndekura atire ndura dikera Kalembe tukiamberia kwere atire are Kalembe tetekeria because what I feel like we are doing kire mubango yoru are ikunjira tukunjira nteri chile siasa and it is not right. Ndenda kugatire kede it is not right. Yes. Governor nato down what you need to do babwe bravo batire kwethia na atire because now aukuwa tweterete kiki I don't feel like we are going in the right path na ndiribu yakatotumira kipindi kile kwa ria uma kuchochea Kenya no ntukuibwa dana riwa atire tukethwa tubweterete. What that means it means no amberia. Why don't you do this? Governor abwethi okolea Ciaca until when thirikari kaibwa atete ba tuendelea. Why do you have nito ntuko kama tamwiri todeto undula nito ntuko kama tamwiri boende ke muchama ni yomu. Please let them be. Todetera atire ndula todetera atire governor wengwa mukuti araugira akaumara kwandamana no kuigwa endon jamutongeria rojo na apologize kimero na withdraw no ndo badu na atwe tuteta au no ndo tutetera mero tetera mantri tutetera mero no kuigwa tutetera mero echomeka no ndo wa governor no kuigwa na no wamberie na tekari but bubu kwethia imero bokwethia ni bokwethio mweta muchemeni ni yagio kama takila tougatere maandamano ijakanetwe no kuigwa jere maandamano yo yatija thiri na no kokwenda ku justify no ndikorie kiuria no ndiwo turia uri angavana arerie incitement sasa of course it is na two wrongs don't make a right ende na ingavana arona baya watu na ndine two wrongs do not make a right no twato kuthiria ndiko ndo nyandira thachi yakwa kanthirie ndiugatere ndura ngavana inyoke ya kwithirwa akoseri bungana na inya family we koseri bungana tolerance abundance na batere kwithwo enio twenka muchirwa munene twatongwa imantu jaja itwari no bando ataumire ko defend no kuigwa family yewe na nukuigwa ne kwathana wona ambi eterere mwanga ifegizo yakitatia twenka twena thaina gusawa ri senator mandako oturori wa manda wa umete ku insight yanto keterete investigation yitatia ethira ko nindi watire ngavana ena kanya akumara nonto temba na republic na raugere agetera sheria egateki mokondo jwayo akagwa ni mantu janda jana nkana akemurungu ni investigation ne thithwe kinyekagwa na mukuru okwa na akethirwa ndula nonto inkuona no thomete DCI kana gitengo yoke investigation ndene world nuje tutokinya number 5 kuringana na investigation ya DCI wa Meru ba Kenya standard ora ko bateatia ora bakuthithia ko ngavana na gite atiri no ndo na araigirwe tukiuga batu injustice era kuonekana tukoumara barabarene kuthia demonstration amberia iwembere no kongwata nare kente to ngavana rekana mantu jau etera ejana ng'ombe okiriki otekutaja antu bangi otewekera bangi ntaka no ndondura mwere atere no ndongona we muchoro mono mwere atere tigera ndura mwere atere nawe ngavana ngotetera mono na arua menyera sana kanywa gaku orokwaria no ndo kinya batu ya bandani betu thuretana kinya batu twacha mukandamu tukarie tutietera angwere ndura kawera atenda success ya muntu urambomba gukwira thaijire ndula nuyoranto bakethete mungao ukomenya ote kiki kono gutike thimu ngao akethete CS uraeje na fertilizer ketha twe mpempe thai ugeta mundene mitaka twengana o ira tweterete guketha
bando kawera na kumenya ne success yeo emithika ntore ko kenda mwaka ntako anto bareka kumenya banyiri rai kakawera agite ngugi no nduna na agite ngugi CS mithika ntore koroka ro kiri akamutu no ndo murungu aringa kiama CS atunengera fertilizer anto Meru ibanyiri kawera akairia byabye ko binyiri aroka na ara majengo na kamuturu okere aikireti anto kenda anto batura bethi nene murungu eja kenikiro thuru mithika ntore rai anto banyiri bakaribo bwega kendeke eja noe ba kwengwa atara retere bange kendi nyomora ba gukaria anto wanda ate nyomora kawera no ndo Sundayst na inasist ati wa gwiretu enkoro no ndo success yana bange kawera no we o chocheaga mithika ntore ategete thuru ACS ndene ya parliament ko ke muntu otebugi na ke muntu otomba gutani ya muntu ngengoge na ora fatha mecheni amwerere amuitira maromba ya batu to kathoki jaromba ja tawo ngirogorian sprayer jaromba wantu ko forte ja munyamaria ja muthithinia ja tumo utaute zinya mwitire wawe ageta atu ja muntu we suspect mwanka ora fatha mecheni augira to corona thiri kinya thai ari atina thiri na to corona thiri na naiye thinya beche cia monterirani atuma watu tuijo mbura imwamba sugu. Thank you. Na murungu agutharime nkothiria ndani ya kithongo no kuthika na itare okolea ringi message ya ekibriche ugatrima ntiri na umpe mindia rojo nkwe baba to andikira ibo unangerwa maguru na de muchemo ujo kaina ujo kolea ibo unikangira maruno no to bakachakachera etire na re eri na okay toenda kibriche kuona umpe mindia rojo twithire kilifu MDF MDF yonto kwa yo lelwe na DCI ba me lele mno DCI wa Meru ikosi bionde bira bi registered Kenya Kenya ke secure ko askari ora we mwali na yo lazima do registered na kenda bo minya makosa yo kira arabo eta weta so MDF we mama to kwenda ko minya ke be rungurwa kendeke ke rungurwa ndwale kana ke county iranjire kwandika ikosi bio salama no ndo bambi baraba bweri okaria either mushamani wa yo kawira kaiwao babe na kie kulinda maisha na intobia bia Kenya iborisi na borisi anda kideke so MDF kithongo no kuthika na ndani o kithongo kinyara yari maua na arikuo na MDF yu rera bari kirindara no kuthika ni twari chunkina aimbira uma kirindara au meto karia mama kuo so tukwenda kindeke kusikintu gigi utaywa na kiomba ko yakureta thina wira yari ya Mombasa yeta wa ira wa Mombasa ti Kenya no wethiro mama arandikire ikosi bya bio salama akiwa ate kwenda bibia kindeke so twenda mno DCI bolele manto ya na gichitha kenjenda okay akwethiro security askari baraba bakarashia mwari iba register na kenda eminyoni ya manti le gokia kinye mama ito minya na register de to chama ni MDF to kamnyaone askari o mama MDF na watu bro uniform na bedo bena uniform but you don't wait the mushama ni wa mama iyo bwiro ga MDF na bonge ba muthia matini ngona moyo MDF endingira toyo to urara shamawa so tekaga moi tegere ndiene kagwenda Martin Ameru tuthirwe tutaka matero akiri twelekeswa ndwene itine tumi batu turuwa kithure kindike na ingiro kolea ni etere kanjiria manto ne sniper na kogo tuika kuri okolea kinyayo eta kurumanga anto bangi kusimitheka bala kwethire waziri o Kenya mo Meru nena antobo nena antobake bomba kwendo demo shamani mama akadhivia ringe yo kuruma mithika nuko nyundo to aretro Meru mama na tulisa kidogo uchunguzi bosi naipa bodhire yani re mantile babwe burenda witikirwa kubwithia michamani yenu na botukwenda mama batu to kwithia mushamani yo to maromba ni angano atwire mushamani wake yo na endelea yo lakini batu to kwithia maromba ya kurombera sniper murungu yo mweka bubu ya jona wa pastor na bishops na bishops na
na kawera otira atari kwa muchemani nyajo mwe onze na kinyaka wera agathithia muchemani ukari atete kuruma mithika ndikwire mati ni thinerere era nene kawera elele muntu oge ntagura no ndingiro MDF threat you icio tutakwenda Meru batu turua aketa akamatete mithika ukiakwithira mati ni kwentu kwe mwe mithika araeta akia sniper aulo ngwire ke wizara kinyo intomothetera ndawiba ngangane na kawe so kawera atudeivatira ntuto cietu tukuthiata na mithika na tore buru nete micemani neke akiwa akauria akie mutonoina atikathekwe na tututore tukua tukauria akie sniper na reke otwikira mantu yangi. Fair enough. Yeah. Kiki, you know, na kieni kiuria kinyanga bana arawire ati I mean atiro karawire atiri babu kya kwithire kuwithe micemani yenu na ukamata kimba na wita kurombera kinya woni ya governor ena right arawire kinya we ena right ya kwithirwa atiri kinya akibwithia micemani na unio head on collection irejire ena right ya kwithirwa akibwithia micemani kinya we ya kuthetera I mean ya kuthetera family yewe no tukinya kwa dragged into this. So kinyawe nabwithe michemanio yewe na riri mtura kwenda kwariria because it is their own right. Mithika ni mutongeria kinyawe nabati kwithirwa kiura chubiuria. So governor kinyawe muri kiuria, do not be mad about it. No tukinyabi bo muri kiuria. Atiri? Yes. Ipo ya no ntoba biuria biwa uria tweyane ni kanya tuthikanireni. Yes please. Mutuma. Ibo ya no ntoba biuria biwa uria. Bora tukuwa ni atiri. Gavana kuwa na kwenda kuthetera family yawe kana na kwenda kugwithia michemanio katuwe michemanio uwa wira na kwenda kinyawe kugwithia michemanio yawe atejete with clean hands nonto we are in a very funny time dispensation whereby the county is mourning kana twinde itwithikirite nonto pomwe wetu kuurawa na akaura kuurawa kwawe kwina utatanishi na kwina confusion. Nende ngavana no bati kwithira as the head of the county CEO no bati kwithira asetete mbi pace ya mantu bija kuraja bati weta atia o gweta mwankato kaona kioto kiao kia sniper lakini nonto nende athuthuria kana uchunguzi bwa kwithwa bureto wara kwawe kabiro karankwire kaithimo compound inera ate na antu baba uchunguza they are professionals na ni antu ba train na toa uchunguzi bwetu bwa Kenya bure at a very high level. We have been recognized globally. Was it last year? So itokuwa antu baraba uchunguza but umpa kwithira bai so confused kana bethira bai so malicious kutwika yani nini choche kuthima chiboni kwao o kwa gavana nuko mebio bitoriareti na gavana nako menyonto bwo amuringa by the way na ibu muringete ibu onto ate kwenda akwenda twika umburi ntoloto iretire kamirio ikunjwa no ka kwenda chumbura antu bakenda batikendele na ngwechi ambi chio na kwebwo bwana mutuma awire muitemia wenje kimero kiwa kwaria kiu nonto akethira gavana atena egi mantoneja akethira clean ya bangi abati ukira akanenkera antu baraba uchunguza kanya ate yambirio confuse Meru aibera uchunguzi bwathirire uchunguzi ire ndula bwathirire na barato watiri tuwire itukulo mwene kuru atire atatia finance atawatwa oro benefitire ne kukia sniper atawatwa yani the big fish batawatwa ni mbinga vana akumenya no ntwagire na rwaka iwati kwenda tukwana no kolea nara etite kuruma nganto na kureta mantu jako divert mbi attention parting shot kwire onto ba muisho ndula ntikarire ngi tukwarie munoru ari mwankatonoa kwa muisho kan kwire atire kwe mantu mbambererie najo njamurungu na ndaua life is precious, life is divine na murungu nwewe control ya uturo bwetu kan kwire ana mbere mu Meru urokwenda wikua na inkomea bonde ibandikirite na kinyanga vana kamwire round yetu eneo
hakika na nkoro ekwete na nkoro eko na kirundu kyako bitinkacia imurungu akurwa na kawira na amurita nguo mwanka mwisho niti onto ndauga u aratwetere senate ya confuse Kenya yonde na adoptant video clip akiwa mpuru vai kwaria manto ya kiberi au abura awire awipi emotions chianto na nthi yonde rona kawira nwembi come back to God amurungu ari igururi nonto murungu no auma atirongo akua he is a just God. Yes, ukurongo yantu bonde no bekira kangune kaku na dunia yonde yona Meru ibo paina thina kawira na mukuru we ibo anto soba bonka bubu tari uma mbere metho ya murungu na muntu o no aweta agekira rob atumiriri anto na murungu ora no aweta atia autumiria lakini na rungu manto jara ko bwithia the heart of God is bleeding na nonto murungu nako nkoro ewe ni thuri no mwanka a correct manto jawe no nonto era wa atiro yairwa so ndula kango kwera atire ibu nto kuona kana yakakara urairwe ka kimba gikare akurewa muithone bitine kimba gikare akurewa imangangi ruine kimba gikare akwerewa kitumwa Indian Ocean kiatangi kwariku na ibu nto kuona uchunguzi bobo kuendelea aregeria mantu yonthe ageria kinya antu bageria kunenkanira kinya mbecha nyingi kenda beba ebelua mantu kwa tuika ya wita atia ya kurema ya karemo na kambire ngavana kawira tio mwandress like ngavana now de mwandress ya muntu awichieta bishop sawa sawa gavana kawira akethira na kwenda kutuika bishop wa uma na retract her ways amenye ni ariku aterere mbi aterere laini nontu hakika murungu ainaandwa noe na no mwanka akamo expose na no mwanka murungu kipindi kege kethira atherie Ameru na dunia yonthe menye Ameru batenthu Ameru imuntu ontho bakundil noe. Okay, thank you. Nani bokoba mwisho burankenda kuwa ankenda kuwa ngavana kithia imatu na kithia Mumeru no na thikaira na kawata tukwaria manto maingi muno na anto yonde erekerete kigoto kia sniper na niyo lengo yetu we have no any other interest na bwingo ibo kumea tukuma senate manto senate tothira niayo irio twaire manto yana tukithire kia itereka yeya Kenya siasa ikuthira Martin na twe chunki tutaragia manto gitwaragia ki leadership Meru na kankwenda kuga atire governor as the end of Meru kana CEO branku wa my sister imwita nethire kinyawe akienda kioto kia sniper kionekana neke awitha kitumu si mutu neke kuhusu narekana mutu na bungwe akawa mwikira wakili nonto mtu akethira na uranite na okuwa mwikira wakili ikuona ni owe bando kinyawe no kwiria mtu aithira bwithite meye ule ndo mbira wo kukethwa ni mtoku utemwikira wakili my brother akethira uranite na just a suspect akethira na uranite tia muthetera mbu ati uranite nontu ngavana bati uturakawa my brother na uranite kethira na uranite nkeria wongo mutethia uranite wau atu prove mbera na itata na uranite onto tambisho akayo lakini ukiakwithira ka uturaka wi wakili amwikira na wakili ura ati utura no akuthetera mbi it is wrong na kako misilindi ya Meru boibo mwe number 2 kuke awithira ngavana na bishop wakama na aikira murungu na akethira buru akimenya bibi ora sniper ntuku emwe onto bobo kaya kwawe nonto kira mtu anda igeta ate igaketha so kuke awithira ko bia ko bibi ora sniper aikuo na atekuo nebela ni amanto nonto yachoka kwawe ndeke muthia number 3 narekane na other leaders irebi atumire turaita senate na impeachment ya yelere ya iko atake other leaders na arerwa kabisa achoka akeawa atake na other leaders na araimamia arira araichionjoria akaya anto mwangaza neti ondera ona yaka ku right enio bondo ndawire ringi ndawa senate onara bare kugetha gubio barire bietura weketha chiubio nonto barire bira barire bachokire Meru thina ri
nundu bachubia bio lakini ukeyo kwithira gavana wetu akimeyabo ya kabisa imutongoria wa Meru na nendete Meru abati kwithira akiuthuna na kelindas bonde akarenia abo na sauti imwe kinya bakanende bana ba Benisunda agetha ba ora kithina chenu imbi mukuru wetu wa Kiraito wetu na wa de ankiara kia de ile we ombure na toraitire Kiraito na toraitangire Kiraito called me kimo thuka chenkirira thibitari ndenda thibitari tika ingwe nkarira ma Kiraito ambitambira atire na ndi maithori yo kuthithia yonkwa ndo thithagia wende uri rai anto bageta atia baka me ndi umwega mukurura atari muntu kwathura na antu ari okuringanira ayego muntu right utatinwe amwita akameathina kalembe orai resources ya county na ari kinye MCA omwita akuone njira na iweta na gukoboka omwita akwa Facebook county kendelea lakini watu ikaindwa throughout no kuongera nthu by the end of the day urekira militia ku wekire KDF ku na atumeato karakaratia atumanya tia turiti tuonerete kurua matini Mumeru amenye tia tuonji tia tutwekinjira tukabwethie tu natwe no tukameru igethetwo na kiatire ikosi bibati kumira so ikosi kire kwetwa ngai militia ngaimbi angane MDF na tukabutokio tu wetwa kinya KDF kana ongeani kusime oyu tukaito kutokwetheke wetwa oyu menya ndeka ngore ndawa ya moto ni moto utiwo tichonge ibo ndo nyana kuria aba karairwe ate muntu akandika message kawana akauwa ate autija wetera na woka uwa ita wandika statement nu akandika statement te oni tije kwandika statement iwo kandika wewe otena njara so kithia Meru ne kwenda wetwa bana kwenda ndeto yo kwenda itige yokarika mbere kumanya statement yecho iranga bana wetu atutere we muchoro kana ndo nkona bro mo defender kuma to ari kiende ari wa mbondokera we muchoro okay kethai bobu inda bo imindi emwe inda ko ron ticha mindi akarura yekwa kethai bobu me mindi emwe eta umwari ona mindi we mwere atere mwambo yoro rutire ntugora kwena mukuru waku iyo ari amaroro na ikayo kwethia Meru kayo kuringira Meru kebiriti omwere please bwana gavana chokera renge were Meru bura wete out of emotions no kwenda kuruta statement enambi ena mwerekera na rombo chokanira Meru siesi lentoro utiwa kusika Meru muntu ritaira Kenya yonde ngwe kinya kweta niwate muchio wara muchio by the way muchio wa CS te agithoka muchio hoi maua kinya arote kya gotwita aka no te bya thireyo ikanyumba ka weka kuru karira itate kinya gatukuma no mpino te bieyo na Mumeru lugubane basu bonde batorere bandika message kinya kewe baki wote be bya ariko bya kuno clear there gavana wetu imurongo namba 2 mpempe kalembe ari obo ito kalembe burungu agutharime kalembe akauria atire ina mpempe ira umire na chiambiria kwayanwa na icho twandete tutaketha na twithenye ja tutari mbanene utem dotere mete nyapempe ithano kamunda kanganuko kareo madam Benisunda utem dotaka kinya wache nucho kama utekethro ikuria so utempempe ira kama chiayanwa mamao i professor worongo naito professor Laya tem bishop Kawira bishop Laya muntoromba kurongo cha Meru yonde na ina mindia na ina maruru maingi namba 3 o imbere ndeke ya maruru ndio tegura muchoro ku Kawira areke ya maruru yarariria yo yongo muchokeria yo mubuyo tukochoka ruara yote tata wala umirite araria maruru na ona ndo ndo muvuasi bono kwaria maruru na ari yake menya atere lentore ai Mozambique no ndo na aringeri kura na aringeri 193,000 so nyawa ina Mozambique kadhuri muronge ai Mozambique dendekiri ai Mozambique kinyake ndeke imbi ai Mozambique bondani anto baromba kura no te mtoromba kura ate wafuasi kuzimo onta romba nyaga munanda yo wetu lakini they have was who are to congratulate ya message mbo kare tani nyingi so let me tell you otembiti ete munyanya akiako bani wenka omba kubwethie kozi kya ko uranto kana kya ko ito mukaria kinya onde na kya ko onkaria na benda ngagituria na tuinde toringanira kalembe kya Benisunda kyao norongi Meru imegonjwa karwa Meru na rende rwa metwe ingava no Meru so natural withdraw with immediate effect na apologize kire Meru nonto Saturday na aringere Friday na aringere Meru kibiriti so au aringere onde mvuasi yenda ronka wenga bana to uratere ni ron collision
Mende bombere runa onyo mende mutothio ra. Kombere yenda chamania muntu thiambira te mkabana ni mama. Kamurendi akinya thena nyuma. Muntu ana igwa ngembe chekelo kamurendi akinya thena nyuma. No nundi tena na inga banogwa. Na numbere tatu danjira bwana. Dura. So okay, gentlemen and lady. Please. Bera ukethia. Ampira igwo atumano tubashimari yaku atuma kinya kwa CS. Au kwa au ari au kithoka. Kwiro tinye birio nyambi. Manda muoko wengwa. Otime birio inyambi. Onge akwira kawira na raugite kavoito kwe muntu o mention it siju anga imeite 10 angambi akura wire kawira muntu una watu immediate effect more than 10 times urara wire na tukiongera bo karembe na wire wengwa kimindie we arau akarekeria akareonea recordings cia mantu ara yonde bawete na ibo bainayo mwira ya ikirange haraka atuika muteno kura na ikirange haraka Mumeru amenye uma tumeno tumwira nyambe kwanjo lazima iro igoridi na apparently kinya wire deputy governor na tumanire mbecha uche mtu wo wala ikagune aro timbi bwana kagona urati kumenya kwa dio. Thank you very much. Asante sana. Na tubakwithira watanite batukire mubango ya chunke siasa ngomya tubweka muno tukubona arua but Kalembe Kiki Mantile na Mutuma kinya tukweria sana tuweta bonene lakini tukweria asante sana despite ya bokwithira wakeri kunintimidate hapa kidogo but it's me guys. Asante sana, thank you very much. Asante sana kiri barabo mbethete mubango yoyo chunke siasa tukubona arua na owe no tubakwithira wina batu tukubona arua please katwithire twina kintu kita wane chonko political tolerance kumaneria despite kana kinya kwethirwa na ata muntu okwira katwithire tukiumanire nontu siasa is just siasa tukinya twachikira kinya maurino ra twerirwe tuchikire kanywa twaria ikauma hiyo story inaisha. Asante sana nontu bakwithira wina batu tukubana arua kiri mubango chunke siasa. Good night, it's been real for real.